cungah lawmhnak tampi kan nei. Rak pe rih ko u, nan pek paohpaoh cun law committee siseh hruaitu paohpaoh cu an thin hung hrimhrim lai lo, an i lawm hrimhrim ko lai caah Pathian tu nih thluachuah an pe ko hna seh timi kha cu vial cu lawmhnak ka van laktermi si. Thawngthanh ding tam kan neih lo. Pakhatnak ah thanh ka duhmi cu CM lei an si. CM lei nih an kan fialmi te kha thawng ka van thanh lai. Pakhatnak May na 18 niruk ni khi zing nai zing nai 9 in a dih tiang kha CM sia siamah te paohpaoh kha school ngakchia a ngeihmi inn ah khan ra in thlacamnak an rak ngaih te lai. Zing pakuan an dawp lai i an dih tiang kha si lai caah nulepa hna kan sia siamah te nih rethei taktak in kan fale zawn ruat in bia rak ruah pah thlacamnak ngaih piak pah an kan duh tikah khan inn tein a si khawh chungin lungsau tein rak hngak hram hna u tiah nawl kan i duh hna. May ni 18 niruk ni zing pakuan an dawp lai timi te kha pakhatnak ah lakter ka duh. Cun lihkhem kalnak ding ca khan fee a pe cangmi tampi nan um. Cu lakah a pe rih rih lomi zong nan um caah khan zaangfah tein lihkhem kalnak ding caah fee a pe dih rih lomi kha rak kan pe cang u. mean he's English. When I get 100 tests, when I kiss her on the lips, we go to shopping. When she sees me. When she spends time with me. Listening to her. When I help her clean and when it's one of those back in my day stories. Cooking for us. When we enjoy her cooking. I would say I love you. I know kan duh tuk. Happy Mother's Day, Kanu. Thank you so much for all the little things you do around the house, even we're not, even when we're not around the house. I appreciate the things you do for our family, and even though we get into a few arguments once in a while, and we don't say I'm sorry, I just want to say I'm really sorry for all the things I put you through, and that I'm truly thankful for you being my mother. That I'm thankful for all the stuff that she's done for me, for all the stuff that she bought for me, for what I need and what I want. Atu e na thiam lo, ka nunnak na um lo sakin sam tuak khoi lo. I'm grateful that you're here. That I'm thankful to have her in my life and that I'm thankful that she's my mom. Thank you. Happy Mother's Day. God bless you, Mom. Happy Mother's Day. Thank you for everything you've done for me. Happy Mother's Day, Nunu. Happy Mother's Day. Thank you, Mom, for being a hard worker and just providing for our family and doing a lot for us. Thank you for just being there for me every time I need it. Ka nu nih ka thlarau ṭhancho caah ka tuahpiakmi cu nifatin te Baibal ca le thlacamnak kan chungkhar kan tuahpi. And mah nih a ka langhtermi cu ka nu Pathian duhnak le Pathian dawtnak kha pemhtaknak kha ka hmuh khawh. And mah nih khan keimah zong kha amah bantuk sin Pathian duhnak le Pathian duhnak le Pathian pehtlaihnak kha ka bawmh ngai. And a dang ka thlarau ca ṭhanchonak cu nifatin te ka Pathian bia dawtnak in hla in siseh, a ka chimh peng la, ka sak peng la le amah nih zong amah kha ka dawtnak kha I love you bantuk kan dawt tuk na kha ka ti peng la. Mah nih kha Pathian muisam kha a langhter in mah nih khan Pathian mui kha ka hmuh khawh ve. Mah nih khan ka thlarau lei in ca zong kha ka bawmh lai. Ka nu nih thlarau lei in zeitindah a ka bawmh ti cu zan tampi keimah zong ka hawm lo caan ka nu zong a tha pah tuk caan zongah thla a ka campi zungzal i keimah zong nih mah thla a ka campinak in khan thazaang tampi kai lak ve. Cun a hmailei zeitindah a ka bawmh khawh lai ti cu Baibal rel te hna khi keimah Baibal rel ah khin ka santlai lo caan a tampi ka um i so Baibal rel khi a ka forh caan a tampi a hau lai i mah ṭha ding khan a ka bawmh khawh lai tiah ka zumh. Pathian leinak nih na ka nunnak na ka hruai lo i ka lawm. Jesuh bantukin nunnak ding zong na ka hruai i ka lawm. Ka hme tein Baibal ca ka rel pi i ka upat hnu in khan Baibal ca rel ding kha ka hruai lengmang. Minu zong in Baibal ca rel ding in a ka bawm lengmang ko. Zeilei in na ka than chin khawhnak lei zong kha ka hruai ko. Happy Mother's Day ka nu. Ka nu keimah le ka u ka ramdang tiang na hong phak te caah kanmah cungah lungretheihnak na tuarmi vialte caah na man cungah lawmhnak tampi ka ngei. Kanmah zawnruahnak caah khua na khan i tangka kong ah siseh, zan ah lo bu in um ah siseh, kanmah caah siti na theih ruangah zei poi lo ah na chiah caah na cungah lawmhnak tampi ka ngei. Happy Mother's Day. Ka nu zeitluk in dah na ka dawt ti kha na ka tuah pekmi thil in khan fiang tein ka hmuh khawh. Caan tampi cu lungrethei in kan chiah caan le ka ngaihchiatter caan ah tampi um ko lai. Nain atu tiang dawtnak in na ka umpi zungzal caah kai lawm tuk. Pathian tu nih thluachuahnak a tampi in pe chin ko seh. Mother's Day kino na cungah kaa lawm tuk. Nifatin te rian na ṭuannak cungah kaa lawm. Na zawt pah zong siseh, rasa bu nifatin te rian ṭuan, kan chungkhar chawva caan rian ṭuan sa zong kaa lawm. Pathian thlua in chuah hram ko seh. Kaa lawm. Nifatin zingka ah pali ka nu a tho i rian a ṭuan. Inn a ṭin tikah rawl a chuan i inn a thianh pah. Mah bantuk thil a tuahmi hi a kan dawtnak keimah le ka ṭa caah a kan piah. Keimah ka upat tik tikah fale te hna ka ngeih tikah amah bantuk si ka duh. Happy Mother's Day nu vialte nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan nan fale ca nan retheihnak vialte, nan temtuarnak vialte, zan fatin te mitkuh voi lo dam pah lo zongah chungkhar ca nan khuakhan lairelnak vialte cungah hin lawmhnak tampi kan ngei. Fale caah thlarau lei in retheihnak vialte lawmhnak kan ngei. Hmailei caan zongah thuk deuh in re rak thei piak ko hna tiah tlawmpal te vun ca kan van duh hna i a ruang cu chungkhar ah hin aa thawk lo cun a dangdang cun thlarau ṭhanchonak ding caah hin a van har ngai. Cucaah cun nu le hin nan biapi tuk. Timote zong a pi le a nu a zumhnak thawngin Khrih rianṭuan dingah Khrih rianṭuantu ṭha a chuah bantukin fale vialte zong nu le vialte zong pi le zong nan biapi tuk hringhran. Fale an ṭhanchonak, fale thlarau lei in an ṭhanchonak ding caan nan biapi tuk timi kha kan tlawmpal te van chim duh hi thar in nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Nan fale vialte nih kan in lawmhpi hna, kan in dawt tuk hna. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Silo sile kan caan Pathian thangṭhatnak kan thawk lai i hika hin Prime Worship Team kan fale si ah hramthawk thlacam si ah hmai ah rak chuak ding tein ka von in sawm hna. Cun an von kai pa ah khan nu le caan hman cu an bia sau lai ti cu nan fian ciami si ko caah khan ka lung chuak paoh khan in ka rak tlaih ve te ko lai ti kha hmasa bik ah van chim ka duh i kan caan kha PowerPoint hruai ning te kan kal te ko lai nain zapi thlacam nih nu le vialte ca thlacam hlan ah khan kan fale nih laksawng peknak te an van kan tuah le kha khan ka dir lai i thawngṭha chim lai ah khan ka dir ṭhan te lai ti zong kha oi thum ka dir te lai ti zong kha hi hmun te hin nawlnak kha ka van chim duh i a caan lio si ko caah khan hika hin kan cha secretary nih lawmhnak a chim ko zongah khan kanmah hmurka tein chim lo kha cu kan lung a tlin ve lo caah ka nolh ṭhan lai. Nihin ni zong hringtu upat peknak nih caan sunglawi a kan phattertu kan Pathian a si caah hmasabik ah kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Hringtu nu le vialte zong Bawipa nih a thang thluachuahnak in pe hna seh ti kha hi hmun tein thluachuah bia te ka von in chim piak pi hna i Bawipa sin te ah thluachuah ka von in sawm piak hal piak hna. Culawng cu si lo ni zan zong ah a sunglawi taktak mi BBC nubu nih kum khat ah voikhat te cawnpiaknak kan ngeihmi chungah ni hnih bak te caan sunglawi Pathian nih a kan zaangfah i tlamtling tein a kan dihpitu Pathian si ca Pathian cungah hmasa bik ah kan i lawm. Cun culawng cu si loin hika hin hringtu a kan dawtu a kan zawn a kan ruattu Reverend Hlei Sung zong Khrihfabu rian a tam taktak pi lio caan le nizan ti ni taktak ah hringtu nu vawlei ah chia a si. Cu lio caan zongah cun Bawipa mithmai zoh buin BBC nu le zawnruat buin a caan sunglawi a kan pek. Bawipa nih a bian a thawhmi a bian ha phunphun a kan cawnpiak tikah cung kan i lawm. Bawipa nih a rian ah hmang chin ko seh ti kha hi hmun te hin lawmhnak bia zong kha ka van chim ṭhan. Culawng cu si loin thlakhat chung Khrihfabu pi thlacam ah hin mak cikcek tein thlacam kan cah. Nubu kan biaruahnak ah siseh, sang biaruahnak ah siseh, dirkaptu kan nu le biaruahnak ah siseh, nifatin zarh fatin te hi a thla bakin thla kan cam i sawmnak kan rak tuah. Zei ruangah kan ti ahcun kan nan nu le nan u le hi kan tlolhmi tampi kan nun ah hin le a um ṭung kan tlolhmi hi kanmah bang tlolh ve sual lai hna ti hi kan phan tuk i kan chung nun ah um ṭung i kan tlolhmi kha kan fanau hna nih hin tlolh lo hi kan duhmi si caah hin nan nu le hna hi khua hi kan khan i cu kan khanmi chungah cun tlamtling taktak in ningani ah minung 50 leng kan kai, niruk ni nizan ah minung 70 le mangbawipa kan kai hna i cu vialte caan a rak petu kan nu le nan dihlak cungah kan i lawm taktak. Cu lawng cu si loin kan nu le kai khawh awk caah inn lei ah tlang ar kan tlak piaktu, fanau kan zohkhenh piaktu kan pa le nan dihlak cung zong kan i lawm ti kha lawmhnak kha von laksak ka van duhmi si. Cu lawng cu si loin kan pastor te pahnih zong nizan ah tihni ah an caan te kha an van kan pek ve, an van kan umpi kan hmuh tikah hin an cungah kan i lawm. Cu hlan ah hin caan he tampi caah hin caan i pek hi a fawi hrimhrim lo. Pastor te cu an rian tam kan theih sihmanhsehlaw ni zan an van hi tlamtling tein tin nih an kan pek tikah kan lawm ti zong kha van laksak ka duhmi si. Cun kan training kong he pehtlai in re a theitu vialte nan dihlak cungah kan i lawm ti te kha a tawinak in lawmhnak te kha van laksak ka duh i amah he caan a kal ning tu khan lawmhnak zong kha ka van tet ṭhan te lai ti kha van chim ka duh i a si ahcun Pathian thangṭhatnak kan luh cang lai, Pathian kan thangṭhat cang lai, Pathian kan biak cang lai caah hin lungthin innka ong bu tein Pathian kan biak lai hna, kan thangṭhat lai hna tiah hi hmun te hin sawmnak ka van duh i a si kho ahcun kan form te zong i off hna u sih. Cun a si khawh cun caan hmangtu paohpaoh hi kan thinlung thlacam piaknak le cun caan hmangtu paohpaoh hi lu i khun in si loin an mithmai te zoh in upatnak pek buin thinlung dihlak he an bia an caan hmannak te zong hi thazaang rak pe ve hna u sih. Pathian bia ka rel lai ka rel khawh din hika hin kan nu a simi Lian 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 nu nih Pathian sinah thla kan campiak te lai. Phungthluk bia 31 relnak 30 iang hi hlen a hmang dawh hi a ziam kho sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a tlak. Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a tlak. Cun Efesa dalruk relnak pali nu le pa hna nan fale kha an thin hung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak tu he khan ṭhanter hna u. Kan dihlak thla kan cam hna la. Hallelujah, hallelujah. Thangṭhat awk a tlakmi kan Pathian, biak awk a tlakmi kan Pathian, sunpar ling ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Bawipa, na hmaika hin ka Pa Pathian, Bawipa, kan zoh banh law, kan sining hi a kan hmu dihtu, a kan thei dihtu kan Pathian Bawipa nangmah na si. Kan sualnak bantukin hin dan tat ding siseh law Bawipa na hmaika hin Bawipa ahohmanh nih a tlingmi hi kan um hnga lo. Sihmanhsehlaw Bawipa na dawtnak thawngin ka Pa tuzing caan ah hin na fale hi vial rual hi Bawipa Pathian nangmah thangṭhatnak ding hmun ah Bawipa kan rat khawh hi Bawipa na dawtnak a si ka Pa Pathian kan i lawm tuk ee. Bawipa na min thangṭhatnak um ko seh. Kan sualnak vialte Calvary tlang ah Bawipa nangmah nih ka Pa na thisen in na kan tlanh piak cang hnu ah ka Pa dawtnak in ka Pa vulei cungah hin kan nun chungah hin Bawipa nangmah nih ka Pa lam na kan hruai i nihin ni chun caan tiang Bawipa kanmah tuah khawhmi pakhat hmanh um lo, nangmah dawtnak thawng in kan cawl kan cang kan ṭhut kan dir Bawipa ka Pa Pathian nangmah kan in thangṭhat khawh hi ka Pa Bawipa Pathian na dawtnak a si caah Bawipa kan i lawm tuk hringhran e. Hallelujah, Bawipa na min thangṭhatnak um ko seh. Nihin ni chun caan i Bawipa kan tuah sermi vialte zong hi ka Pa Pathian sunpar lianngannak vialte hi ka Pa nangmah nih co dih ko. Bawipa Pathian tu chun caan i ka Pa na fanu nih Bawipa Pathian na fanu nih Bawipa Pathian ka Pa nangmah nih ka Pa ka Pa Pathian a hmurka thluachuahnak na pek lai i Bawipa Pathian ka Pa a phuan laimi le a rel laimi vialte hi pakhat cio kan nunnak ah kan herh ning in Bawipa a thar in nangmah nih thluachuahnak na pek lai i Bawipa Pathian kan in thinlung innka ong bu tein ka Pa Pathian nangmah nih kan herh ning cio in a thar in Bawipa thluachuahnak na kan pek piak lai ca zongah kan i lawm. Zeizong te cungah nawl neitu Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Zeizong te hi ka Pa nangmah sin in kan hmuhmi thluachuah lawng te a si. Bawipa tu chun caan i kan tuah sermi vialte zong hi ka Pa na dawtnak a lian ngan tuk ruangah Bawipa Pathian ka Pa nihin ni chun caan an hmai kan chuak kai kan chuak khawhmi a si caah ka Pa nangmah nih Bawipa Pathian zeizong te Thlarau Thianghlim in lam kan hruai in Bawipa Pathian kan tuahmi vialte hi a thar in Bawipa nangmah nih thluachuah kan pek piak hram ko. Zeizong te cungah nawl neitu Bawipa na cungah kan i lawm. Kan nunnak kan tikcu caan vialte hi nangmah kut chungah ummi a si. Nangmah nih a ṭha cem in ka Pa lam kan hruai in kan umpi hram ko tiah a kan khamhtu na fa Jesuh Khrih min pakhat te lawng bochan ne sin a thla kan cam ka Pa Pathian. Zarzer khat sung kan um kalnak ah Bawipa nih kan. Ven i tuni caan zongah amah thangṭhat kho ding lam ṭha kan hruai ṭhan caah Bawipa min thangṭhat um ko seh. A si ahcun kan dihlak te kan dir hna le i thangṭhat hla kan sak hlan te khan Baibal ca sau nawn tein ka vun rel le Psalm number 103 rialnak pakhat in pali tiang. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka kham i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Tucaan cun thlichia a hran ah kan dornak timi hla he Pathian thangṭhat ṭi hna usih. Kan himnak lung Jesuh a si. Himnak lung Jesuh a si. Thlichia a hran ah kan dornak. Harnak zeikhom in kan kham rih. Jesuh keimah khamtu Bawi, amah tluk ṭha hohmanh um lo. Cucaah min thiang cu ka thangṭhat lai, vawlei caan dongh hlan tiang. Thangṭhat Hallelujah, Hallelujah, Bawi vialte, Bawi bik cem. Hallelujah, Hallelujah, Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Dawtnak ruangah a luangmi thisen sung misual kei caah. Amah duhnak Amah duhnak cu thil nuam bik Lunglawmhnak thlam cu keimah ka hmuh cang. Lunglawmhnak thlam cu keimah ka hmuh cang. Vanmi nih van Vanmi nih van an rung ṭum i Dawtnak le velngeihnak an rung Dawtnak le velngeihnak an rung Mah hi ka tuanbia le hla a si. Sun nitlak i kha Bawi thangṭhat ding. Mah hi ka tuanbia le hla a si. Sun nitlak i kha Bawi thangṭhat ding. Amah duhnak zawn Amah duhnak cu dinnak a si. Ka khamhtu sinah keimah kaa lawm. Ka khamhtu sinah keimah kaa lawm ko. Van khi zong in ka hngah zungzal. Van khi zong in ka hngah zungzal i A ṭhatnak le dawtnak a ka pek. A ṭhatnak le dawtnak a ka pek. Mah hi ka tuanbia le hla a si. Sun nitlak i kha Bawi thangṭhat ding. Mah hi ka tuanbia le hla a si. Sun nitlak i kha Bawi thangṭhat ding. Sun nitlak i kha Bawi thangṭhat ding. Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Vawleicung dawtnak lakah a sang bik sunglo ka nu na dawtnak sung Thi le sa reu dih tiang rianhrang ṭuantu ka nu na dawtnak cham khawh ni um lai lo. Bawipa duhnak lam zul in a nungmi kan si khawh nakhnga thla na cam. Nisa reu dih tiang rianhrang ṭuantu kan nu. Na dawtnak cham khawh ni um lai lo. Bawipa duhnak lam zul in a nungmi kan si khawh nakhnga thla na cam. Mui le samrawk dih tiang dirkam pengtu kan nu. Na dawtnak cham khawh ni um lai lo. Maw kan nu kan dawt tu. Na fa ke ca na dawh bik. Sungno kan nu aw kan dawt tu. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin seh. Na fadawt nih na kan campiak. Na dawtnak ka cham cang lai. Na cawnpiaknak bia nifate ka zulh lai. Maw ka nu kan dawt tu. Okay, Bible cawnnak kha kan vun peh ta lai. Si kan hnung zarh ah khan Khrihfabu a dirhtu founder cu ahodah a si ti kha kan vun chim cang i tuni cu Khrihfabu lu cu hodah a si timi kha kan vun peh ṭhan te lai. Okay. Khrihfabu lu cu Jesuh Khrih a si tiah a gawngsin bak ah a phi ka vun chuah i cucu a gawngsin ah khan a phi vun um cang i cucu zei zeitindah lu a si ti tu kha kan vun kawl ṭhan lai i te mah tite khan Bible caang kha kan vun zoh ṭhan te lai. Si Khrihfabu cu Khrihfabu a lu cu Jesuh Khrih a si kan ti caah khan Bible chungah lu timi biafang hi hmun tampi ah khan an hmang i ka caan a vun sau tuk sual lai ka phang caah khan pahnih thum te lawng ka vun chim lai i hmaizarh lei tu ah khan ka vun peh ṭhan te lai i Khrihfa eh, sorry Bible chungah lu timi biafang hi a phunphun in khin a kan fianter i pakhatnak ah biaceihtu hun kan next piak law biaceihtu kan rel tikah khin kan hmuh khawhmi cu biaceihtu a ngan pahra a hme 18 ah kan hmuh khawhmi cu cun mi zapi Gilead ram hruaitu hna cu pakhat le pakhat an i chawn i Almon mi doh awk doh a thawktu cu ahodah a si lai? Gilead ram chung i a ummi vialte hna i a huatu lu a si lai tiah an ti. Mah Bible cang kan zoh tikah khin lu timi biafang an hmangnak cu ralkap bu bu khat hruaitu ralkap bu bu khat i a hruaitu an lu cem khi lu tiah khin Bible nih a hmangmi a si. Cucu pakhatnak ah khan bu bu khat group pakhat khi group pakhat i hruaitu khi lu tiah Bible nih a hmang. A pahnihnak ah Salm kan kan zoh ṭhan tikah kan hmuh khawhmi cu mah re mah Bible caang kan rel tikah kan hmuh khawhmi cu zeidah a si tiah cun ram uktu zong khi lu tiah khin Bible nih khin hmang ṭhiamṭhiam a si. Ram uktu zong lu tiah Bible nih a kan hmangpiak. Cu pinah Korin kuat khatnak 11 pathum kan rel tikah kan hmuhmi cu Khrih chungkhar kong ah khan a kan lanhtermi cu a si i chungkhar zong ah hin aho lu cem a si tiah cun hika ah kan timi cu Khrih kha a kan chim duhmi si. Ka, ka vun chim duhmi cu family picture pi zong ah khin lu cem ah a hmangmi cu Khrih kha a si. Cu pinah hi ram hruaitu ti bantuk group pakhat khat hruaitu zong ah khin hruaitu paohpaoh khi lu tiah Bible nih a kan hmangmi cu a hmangmi cu a si. Cucaah hika hin kan vun zoh tikah kan hmuh khawhmi cu lu cu zeitik caan paoh ah dah an hman timi kha hika pathum te kha ka vun langhtermi cu a si. Ka vun peh ṭhan lai. Cucaah cun hika Bible dang kan zoh tikah hin kan hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih lawnglawng hi Khrihfabu lu a si tiah Bible nih hin a kan chimhmi cu a si. Lu tampi hmannak cu tampi um ko. Nain Khrihfabu he pehtlai ahcun Jesuh Khrih lawnglawng hi lu tiah Bible tampi nih Bible cang tampi nih hin a kan fianter. Cucu Kolose a ngan pakhat a hme 17 in 18nak ah ka vun rel lai. Zeizong vialte hlan ah a rak um cang i amah nih cun zeizong vialte hi i ṭhenṭhek dih loin a funtom dih hna. Khrih cu a pum a simi Khrihfabu lu kha a si. Khrih cu a fater thihnak in thawhter hmasa bikmi kha a si. Thihnak in thawhter a si cu zeizong vialte ah hin pakhatnak a si zungzal nakhnga caah a si a kan ti. Cucaah Kolose a ngan pakhat a hme 17 18nak ah a kan timi cu Khrih pum a simi ahcun Khrih lawnglawng hi lu a si tiah a kan ti. Efesa a ngan pakhat hme 22 in 23 ka vun rel ṭhan lai. Pathian nih zeizong vialte cu Khrih ke tangah khan a chiah dih hna i Khrih cu Khrihfabu lu ah a ser i zeizong vialte uktu bawi ngan bik ah a chiah a ti. Hika zongah Efesa chung zongah kan hmuhmi cu Khrihfabu lu cu ahodah a si tiah cun Khrih a si timi kha hika hin pahnihnak ah khan kan vun hmuh ṭhan khawh. A pathumnak ah Efesa ṭhiamṭhiam a ngan panga a hme 23 ah kan hmuhmi cu Khrih nih Khrihfabu cungah nawl a ngeih bantukin vale zong nih an nupile cungah nawl an ngeih ve. Khrih hrimhrim cu Khrihfabu khamtu a si i Khrihfabu cu pum kha a si kan ti. Hika kan hika i mah Bible cang vialte kan zoh tikah hin Jesuh Khrih the role of Christ Jesuh Khrih i a role cu the head Khrihfabu lu a sinak kong kha hika hin kan vun hmuh. Cu pinah cun Khrihfabu cu Khrih Khrihfabu cu Jesuh Khrih kha kan lu a si caah Khrihfabu kan rian cu submissive Khrih lu Khrih tang te ah toidol te i um dingmi hi Khrihfabu nih kanmah kan rian a si timi kha Bible caang mah Bible caang zoh ah hin kan hmuh khawh mi cu si. Cucaah Khrihfabu he pehtlai in lu ahcun pakhat lawnglawng hi a um. Tahchunhnak ah Roman Catholic pawl nih an mi cu Pope hi Khrihfa pehtlai ah decision a tuahtu Khrihfabu ṭhihruainak Khrihfabu structure vialte Khrihfabu kan i leadership zeizong vialte hi amah nih khi amah hi lu a si tiah a ti nain Bible nih a kan timi cu Pope zong lu a si lo i aho hin a kan chimhmi kha kan hmuh khawhmi cu si. Cucaah lu nih a rian cu zeidah a si timi kha tawite le rang nawn tein khan ka vun kal lai. Lu nih a rian a simi pakhat cu a body hi amah a neihmi a taksa hi ṭhanter kha a si. Cucaah hika hin a kan fiantermi cu Efesa chungah a kan fiantermi cu kanmah lawnglawng nih hin kan i ṭhang kho lo timi hi a fiang. Cucaah kan i ṭhan khawhnak ding caah cun lu he kan i pehtlai a hau. Kan taksa pum zong in kan i fiang tuk ko hi cu. Kanmah pumpak zong in kan i zoh ahcun na kan zoh zongah a fiang tuk ko lai cu maw. Cucaah cun lu nih a kan lu nih a rian cu taksa hika i kan pum vialte hi ṭhanter kha a si timi kha kan hmuh khawh. Cucaah lu tel loin ahohmanh khi Khrihfabu ka ti maw Khrihfabu hi kan ṭhan kho hrimhrim lo timi kha hika hin a pakhatnak ah khan kan hmuh khawhmi cu si. A pahnihnak ah hi lu ruangah hin zeidah a si tiah cun security kan ti lengmang mi zong hi hi lu ruangah hin kan hmuh khawhmi cu si. Cucaah cun hi lu ruangah hin himnak, hi lu ruangah hin security zong hi kan vun kan neihmi Khrihfabu zong nih kan ngeihmi kha kan vun hmuh khawhmi cu si. A pathumnak ah obedience hika cun family kong kha a vun chim i va nu nih va nawl a ngaih lai, va va i a lu cu Khrih a si a kan ti i cu vialte nih a kan chimhmi cu kan lu a simi Khrih kha a vun si cang ahcun Khrihfabu nih kan rian cu obedience a tang te ah nawlngaih nun in um kha hika hin family picture pi he khin a kan chimnak kong kha kan vun hmuh khawhmi cu si. A donghnak bik ah direction lam a kan hmuhsaktu zong hi hi a lu ṭhiamṭhiam hi a si timi kha kan hmuh khawhmi cu si. Cu vialte ka vun zoh tikah kan vun zoh tikah lu hi zeitluk in dah a biapi timi kha kan hmuh lawng si loin hin ahohmanh hi Khrihfabu he vun pehtlai ahcun lu ka si ti vun i chim khawhmi khi kan si hrimhrim lo. Kannih cu hruaitu men kan si or khatte chim ahcun zohkhentu men kha kan si. Lu cu Jesuh Khrih lawnglawng hi a si timi kha tuni caan ah hin ka vun chim duhmi cu a si. Cucaah Paul zong nih Timothy thazaang a pekmi Timothy kuatkhatnak vun kan next pek law Timothy kuatkhatnak te hna kan rel tikah kan hmuh kan hmuhmi cu Paul nih Timothy zong hi fiang tein thazaang a pe lengmangmi cu here is a good idea hihi cu a good idea a si na ti nakin khin Bible nih zeitindah a chim timi tu in hin na lam in hruai ko seh tiah Paul nih First Timothy chungah Timothy thazaang a pekmi si. Cucaah cun hi cu idea ṭha tak a si ti nakin khin Bible zeitindah a kan chimmi a si. Bible duh ningin kan kal maw, kan nung maw, Bible duh duh ningin kan i ṭhihruai maw timi tu hi a biapi deuhmi a si timi kha hika hin kan hmuh khawhmi cu si. Cucaah vun kan next piak law dang um ti maw? Oh, khi picture zong in khin a vun fiang te ko i lu um i a tang ah khin kanmah member vialte kha kan um dihmi kha kan i pehtlai dih nain vun kan next piak law dang um ti ma? Oh, okay, dih ti, sorry. Yeah. Question, yeah, ka vun tialmi pakhat um i a si ahcun Jesuh Khrih ka ngeih ko ti nain Khrihfabu chungah kan um lo kho maw? Jesuh Khrih cu ka nei na ti ko nain Khrihfabu he naa pehtlai lo zong a si kho men. Nain hi mah question hi ṭha tein vun i fiang lo question chim dan kha ka vun do lo doh zong si kho men i kal rua ka te ka vun palh le sorry. Jesuh Khrih kan nei kan vun ti ko nain Khrihfabu chungah kan um lo ahcun hihi kan i tuak ṭhan a hau. A ruang cu Jesuh Khrih he kan i pehtlaih ahcun amah a lu he kan i pehtlaih a si caah khan a lu Khrihfabu cu amah pum a si caah hin lu kan i he kan i pehtlaih in cun taksa zong hi kan i pehtlaih dih. Cucaah Khrih Jesuh Khrih ah ka um na ti nain Khrihfabu ah naa pehtlaih ahcun naa pehtlaihnak hi a hmaan lo, naa pehtlaihnak hi a ṭha. Oh, mah mah te khi si. Ya, sia mah mah te kha si. Cucaah cun kan i pehtlaih ni hi lu ah kan i pehtlaih ahcun taksa zongah kan i pehtlaih dih. Cucaah cun hika hin vun kan bek piak piak ṭhan law, oh hika hin Arsis Paul nih a vun chimmi cu Jesuh Khrih mui lo chin lengmang i kan ṭhannak ah hin ate Khrihfabu he kan i pehtlaih lo ahcun hihi khi khi thil ṭhalo ti a si timi kha a vun chim duhmi hika hin kan hmuh khawhmi cu si. Cucaah Jesuh Khrih mui lo chin lengmang i kan i pehtlaih duh a si ahcun hi lu a simi Jesuh Khrih ah kan lu cem ah kan vun chiah i hika kanmah kan hmuh khawhmi hi a pum zongah hin kan i pehtlaih dingmi hi tuni caan ah tawite vun chim ka duhmi cu si. Cucaah lu dang Khrihfabu he pehtlai ahcun lu dang khi zeihmanh khi um lo mah lu dang um lo Jesuh Khrih lawnglawng kha kan lu a si. Cu Jesuh Khrih thawng lawnglawng in kan ṭhang khawh, lam a kan hruai khotu, lam hmaan ah a kan hruai khotu cu mah lu lawnglawng hi a si. Lu dang zeihmanh an um lo timi ten khan tuni caan ah tawite thazaang pek ka vun duhmi cu si ka lawm. Mithiam tu si kan i zuam lai. Mi palhnak i cinken loin Khrih lungput ngeimi chungkhar si hna usih. Chungkhar vanram ser hna usih. A chungah dawtnak leng seh. Mithmai panh le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Vawleicung thlichia le tilet lak i kan i dornak run in furruah le ṭhan tili lakah kan phentu. Zing le zan ṭha duhdim tein chuanraw kan dumṭinak run in Khuasakmi lei in hi vanram ah cang seh. Chungkhar vanram ser hna usih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai panh le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Dawtnak le remnak in sermi run inn cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vanram kan ser cang hna lai. Pathian thangṭhatnak hla kan sakpiaktu Young Adult Women kan fale nan cungah kan i lawm ti kha ka van laksak. Cu he pehtlai in ka chim cia bantukin kan siherh cu tam ko a ruah zia kan thiam u. Nu hi kum khat ah oi hnih te lawng hi hika hmunhma hin kan siherh chimnak caan te cu kan ngeih i kan ngeih chung te tu hin caan ṭha hmang ve la ve ko usih ṭhan in kan rian ṭuan ning te kha kha kan fale hmang khan vun pe ka duhmi cu cu hlan ah nu le tete san kan tai lo buin ṭhithruainak tete ah kan van ṭhut um tikah tukum ah hin kan cawlcanghnak tete kha Khrihfabu pi sin ah khan kan chim ko nain nan philh sual ah tiah khan a van nolh ṭhan ka duh. Thapeknak caah ka nolh si. A ruang cu atu kan fal tete hlasami hna hi kum kum 20 in 30 kum kar kan fale kha si hna i kha khan kan nih pawl kha a ngah lo. Anthony nu nih ka nu nan nih pawl ngah lo a tel hrim na tel lai lo an ka ti an biaruahnak lawng an ka kup. Kan nu le cheu kha cu mah kha an thin hung ti duhmi cu zeitluk in dah a ṭhat a nop le zeitluk Pathian bia an ceih ti kha a thei cang le a tep cangmi nih khan cu an duh tuk nain a ngah lo. Cu chungah kan fale nih a hlei tein hi Young Adult Women a kan ṭhihruaitu hi anmah te an i ṭhihruai i a hlei tein biakku siseh ontenu ni siseh cun siamah Julia a si zongah Chinsung a si zong kha kan fale nih khan hiti te hin an ṭhithruai hna. Anmah te nih khan an i an i ṭhithruaimi si i i cucu zeidah an tuah tiah cun thlen hnih ah oi khat hi tonnak an ngei. Tonnak an ngeih tikah thla an camṭi, Pathian bia an ceihṭi. Cuti te cunin hawikomhnak an ngei thlen hnih ah oi khat. Cun a ra laimi zarhteni zong hi zan ah khati te khan an tuah ṭhan lai. Cucaah cun fale hna hi kan fale tete lawng a dirmi lawng hi nan si lo, tampi nan um caah hin tampi in thazaang chuah i zuam u. Caan timi hi tlaih awkah ṭha lo, sining tlaih awkah ṭha lo. Caan ṭha na hmuhmi te hi na pumpak chungkhurkhar Khrihfabu miphun a damnak caah hmang. Nangmah nih Pathian na tlaihchan na bochan i na teh i na cohlanmi khan na chungkhurkhar ah na hman hmasabik nak hmun si caah khati pemh nun Bawipa nih a kan zaangfah cun chungkhurkhar ah khan chungkhar vanram a hluan lai caah khan fale nau le aa tel kho lo rihmi zong hi hmun te hin tel cio u tiah sawmnak ka van tuah nolh ṭhan. Cu lawng cu si lo, Kum thlakhat ah hin Zarhkhatnak ah Bible study kan ngei, zarhhnihnak ah kan dihlak biakinn ah thlacam ṭinak kan ngei, zarhthumnak ah khan Bible study kan nolh ṭhan. Zarhlinak ah khan thlacam a kan sawmtu inn ngei sin ah kan kal asilole an kan sawm lo zongah sang ah khan ca kan rak thlah zungzal bantukin kan sang chungah khan nan inn ah kan ra lai, Bawipa sin ah thla kan cam ṭi lai, kan inn leng hna le hawikomhnak kan ngei lai ti te kha kanmah nih kan chawnh ah cuti te cu kan kalmi si caah khan Bible study kha hlei tein rak kai u. Nan nu le tar ciami ngun ṭha nu hmanh hi a pelh a pelh bal lo, a tlolh bal lo, a biahal nih pang ti duhmi cu kan dihlak ca a ṭha kan ti ko, ko zongah hin kan fano kan fa an nu hna nih mino deuh nih hin tampi in kai u ti kha kan duhmi si. Nan nu le hna nih kan nolh ṭhan si ahcun nan nu le hna nih hin kan sia herh bikmi hi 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 a si. Chungkhur khar ni zan zong ah ni hnih chung kan cawnmi cu hi hi si. Cucaah cun nu le hna Bible study zong hin Pathian bia hi pep usih ti kan duh. Kanmah cu chim cawnpiak thiammi kan si lo. Pathian chiti thu hna kan pastor hna le kan nu le hruaitu hna hi kan sawm kan in sawm piakmi hna hi kan sia herh tuk caah si caah hin hi chung te ah hin rak i tel ve ko u. Bible study zong Bible cu kan rel dih ko sihmanhsehlaw zeitluk in dah a cawng cia le study a kal cia mi a herh ti kha kan theih caah hin a tlolh bak he a tep cia le a kal cia an tlolh lo. A kal cia peng kan si caah khan a kal kho ro mi zong kha nazi hlei khat in 12 kar te si caah khan tampin rak i tel ve u ti kha hi hmun te zong khan sawmnak ka van tuah duh i cun cu vial cu vong siseh law laksawng peknak si caah khan cu kong he pehtlai khan ka von peh ṭhan lai. Nihin ni ah kan hruai kan secretary nih a timi cu nu nih a ti. Nu nih si lo, hringtu nu nih si. Kan sining kan dirhmun zoh hin fale hna kan ngaithiam maw? Nan nu le vialte aiawh in kan nawl hna. Hringtu chungkhar si zong Khrihfabu si zong ah nu dirhmun kan in dirpiak khawh hna lomi hi kan ngaithiam u tiah BBC nubu aiawh tein hi hmun tein fale kan nawl hna. Thang kan Bible chungah kan relmi bangin thangṭhat awk a tlakmi kan si lo. Cawnpiaktu zong a thiammi kan si lo. Bawipa tu nih nan nun ah rian a ṭuan caah hin kan fal dawt tete hiti te hin khuan nan saknak si kanmah kan i tel lo. Sihmanhsehlaw nu ṭha lawmhnak ni ti si lo, nu thiam lawmhnak ni ti si lo, nu fim lawmhnak ni si lo, hringtu nu te lawmhnak upat peknak ni si caah vawlei vandum vande te nan nu le nan pa nih kan nin hmuhsakmi hna te hi kannih cu kan santlaihmi te si ko. Kan sining zoh lo tein nanmah nih nan kan cohlan caah Pathian le fale thawng tein hringtu nu te kan si ve ca hin nan dihlak cungah kan i lawm. Kan tlak lo, nan hmaika nu dirhmun taktak in kan dir kho lo zongah hringtu nu te kan sinak te hin nan kan lawmhpi ca hin kan i lawm ti kha hi hmun tein nawlnak zong ka chim i lawmhnak bia te zong kha ka van chim. Culawng cu si loin hin ni zongah kan fanu abor simi nih nu le kan dawt hna, nu le upatnak kan pek hna tiah lunglawmhnak laksawng te a kan tuahpiak tikah hin abor fa na cungah kan i lawm taktak. Bawipa nih na thinlung na ruahnak thluachuahnak in pe ko seh. Nu le pa upatmi cu Bawipa nih thluachuahnak he aan chap chin hna lai ti te kha abor cungah lawmhnak le thluachuahnak bia te kha chim laksak ka duhmi si i atu cu kan fale nih laksawng peknak in caan kha an von hman lai i hringtu nu le vialte kha kan dir lai i cucun kan senior nih hringtu nu le vialte ca khan thla a kan campiak lai ti te kha van that ka van chim ka van duh i hringtu nu le vialte kha Bawipa ṭihzah bu tein dir awk in hi hmun te hin kan sawm hna. Hallelujah. Kan i lawm tuk hringhran. Laksawng petu le laksawng a cotu nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin hi ni sunglawi a si. Fale vialte kan caah ni sunglawi ni a si. Nu le hringtu nu le ni Bawipa thangṭhat ni a si. Hringtu nu le thangṭhat ni a si lo. Hringtu nu le hi Bawipa nih kan nun chungah vawlei kan um chung i laksawng a kan pekmi an si. Hallelujah. Hringtu na nu hi Bawipa sinin na hmuhmi laksawng a si. Cucaah cun nihin ah hin hringtu nu a ngeimi nih laksawng an petu Pathian a dawtnak kha ruat in Bawipa sinah lawmnak bia chim caan a si. Cucaah cun nihin ah hringtu nu na hman ning hi na nu sinah laksawng pek le laksawng chuah le lawmnak bia chim lawng kha za i Bawipa thangṭhat le Bawipa sin lawmnak biachim kan philh nak hnga lo kha nihin ah zeizong vialte ngeitu le kan nunnak zong kan petu le kan nu le kan pa zong thluachuah a kan petu hi kan Pathian a si caah sunparnak le thangṭhatnak le upatnak vialte cu kan Pathian nih co dih ko seh. Hallelujah. A si ahcun a hmasa bik ah tu caan ah hin laksawng kan chim cia bantukin laksawng a hme te a si zongah hringtu nu le nan cungah lawmnak a langhtermi a tuah kho tawk a tuahmi a tuahtu Abor cungah khan kan i lawm i a cotu nan dihlak zong laksawng hmete si zongah nan dihlak Bawipa nih nan laksawng le nan thinlung cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha chim ka duh i a hlei in kum 60 a cung simi kha kan Khrihfabu kha zang hika ummi kan nu le kha kan kut thler tuah hna usih. Kum 60 cung si cangmi khat hnih thum li nga keimah nih kan hmuh khawh tawk hna ah khan panga paruk nan si i Bawipa thawng si. Kan Khrihfabu Bawipa nih a kan dawt tuk. Chungkhar fale a dawt lawng si loin kan Khrihfabu zong Bawipa nih a kan dawt. Kum 60 cung nu le nunpi timi hi thluachuah a hmumi kan si. Cu pinah atu caan ah hin a dirmi vialte nu le vialte hi tucaan ah kan president nu nih a chimmi fale caah nu le thluachuah phortu nu taktak in dirhmun in kan dir khawh lonak cungah kan ngaithiam u tiah a ti i nihin ah fale vialte hna nan cungah chim ṭhan ka duhmi cu kan nu le hi zeitluk santlai lo an si zongah, zeitluk mirang holh thiam lo te an si zongah, zeitluk in midawh lo te an si zongah, Bawipa nih hin vawlei cungah nu pakhat te laksawng a kan pekmi an si. Cucaah cun bukap ka nu hi hawinu vialte lakah hin ka nu a tlukmi an um lo ti hi ruahnak lungthin ngei hi Bawipa nih a kan pekmi laksawng cungah aa lawmmi fale an si. Hallelujah. Cucaah cun na nu zeitin na hmuh? Nizan ah a ṭha tukmi cu kan Khrihfabu Bawipa nih lam a kan hruai ning, program a kan tuahpiakmi ning hi ka zoh i ka lunghmui tukmi cu nizan ah nihnih chung Reverend Hlei Sung nih hringtu nu le tuanvo vialte Bawipa nih zei tuanvo dah a kan pek timi a kan cawnpiak i nihin ah hin hringtu nu le upat nak Bawipa thangṭhatnak caan kan vun pehmi hi a sunglawi tuk tiah ka ruah i nu le leikap in chim ding zeihmanh ka ngei lo i fale vialte nih nihin ah hin kan nu le hi Bawipa kan i bochan bantuk kan nu le hi i bochan ko hna sih. Bawipa cungah kan i lawm i kan thangṭhat bantukin kan hringtu kan nu le cungah hin i lawm u sih law thangṭhat ko hna usih. Cucu Bawipa a thluachuahnak aa lawmmi fale kan si lai i Bawipa nih mithmai ṭha a kan pek lai, kan cungah Bawipa aa lawm lai ti kha a pakhatnak ah chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah kum 60 cung kan nu le vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Tartlung tiang nun sau tein kan nunpi ko ti kha hika hmun in thluachuah za kan in halpiak hna. Cun a pahnih a pathumnak ah hika hmun ah hin Reverend Hlei Sung hi nizan nihnih chung a kan cawnpiak i a nu thih hlan in program kan rak suai cangmi a si. Nihin hi amah caah cun bu dang ah kan suai ciami si hlah selaw Kawl holh kan i hlan ahcun a sinpi lo ngaimi dirhmun a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih zeitindah program aa tawnter i nihin ni a nu thihnak in a veikhatnak hringtu Amah caah hin a sin pi lo a sin a pi lo ngaimi dirhmun a si nain Bawipa nih a ser cangmi program ah khan lungtho tein kan sinah a hman khawh ve ka hmuh tikah ka lawm. A nu hi tlawmpal te ka vun pe ahcun a nu khi kan hnu thla te ah kan thih takmi kha si. Bawipa nih ka lungthin ah zeitindah a ṭuan rian a ṭuan ka thei lo. Zeiti si hmanh ah Reverend Hrang Tiam chikkhat te thla va cam piak ta usih ka ti kan va kal i thla te kan cam piak i mah hngal loin a um ko. A lu te ah ka tong i ka nu Bawipa nih an umpi ko Bawipa nih daihnak hnangamnak in pe ko seh ka ti i mah lio ahcun ka feel khawhmi cu a theih ko timi hi ka ka feel khawhmi a si. A rau hlan ah nazi pakhat a rau lo maka cun mileng khan ah kan ṭhut ko lio ah khan ruahlopi a kan cah tak i cuticun atu hi amah zong hoika hmanh ah leng a chuak rih lo mah cun a um i amah ca zong ah hin an an Khrihfabu te ah hin caan va hmang selaw tete tampi khan ding zong a ngei lai timi zong hi zumnak ka ngei. Tucaan ah kan Khrihfabu thengmang ah Bawipa nih hmanter a duh i kan caan program Bawipa khuakhannak kan amen a ti i a cungah kan i lawm. Nizan cawnpiaknak tihni cawnpiaknak zong hi cawnpiaktu kan sawm hna bantukin si loin hika pastor a simi inntek le inntek thinlung bakin an cawnpiakmi hna ka hmuh tikah kan i lawm hringhran. Reverend Hlei Sung metanu na cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Tucaan zongah Bawipa nih in umpi seh law na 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 lungthin na lungthin na ruahnak a dihlak in na kan dawtnak le na kan cawnpiaknak cungah kan i lawm i nihin thengmang Mother's Day lio zongah hin Bawipa nih a hlei khun in daihnak thluachuahnak in pe ko seh ti kha hika hmun in thluachuah za vun hal piak ka duh i a si ahcun ka bia sau lai ca Bible ca ka rel lai i cutikah cun thlacamnak keimah nih ka ngei te lai. Bible ca Pathian bia kaa thimmi phungthluk bia a ngan 31 26 in ka rel lai. A kaa cu fimnak a pau i a lei cungah zangfahnak cawnpiaknak kha a um. A innchungkhar umkalning kha ṭha tein a zoh i an herh an baunak kha ṭha tein a hmuh. A fale nih khan thluachuak nu an ti i a va zong nih khan a ti ve i a thangṭhat i nupi ṭha tampi an um sihmanhsehlaw nangmah nih na lawn dih hna an ti. Nu ṭha tampi an um sihmanhsehlaw nangmah nih na lawn dih hna tiin fale vialte a simi vale vialte a simi nih hin hmunkhat te ah kan nu le a dirmi vialte sinah hin thluachuah Pathian sin lunglawmhnak hi chimṭi tuah hna usih. Ka, ka hnu in nan ka zulh lai. Nu, nu, uh, nu ṭha tampi an um. Sihmanhsehlaw nangmah nih na lawn dih hna. Cucu nihin ah Bawipa nih a kan pekmi laksawng na nu caah hin fale nih kan hmuh awk, kan chim awk, kan lungput a si awk si. Cucu Pathian aa lawmmi a si. Zeicahtiah cun laksawng pakhat te zeitik hmanh ah thlen khawh lomi laksawng Bawipa nih vawlei na nun chung caah an pek. Hringtu nu ṭhenkhat cu sama hlei sung bantukin a kan thihtak ciami an um. Hringtu nu nih thihtak cangmi fale fanu fapa vialte nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin ah hin an thih cang zongah na nu a thi cangmi nih an hrin ruangah hitihin na si hi Bawipa sinah lawmnak bia na chim ni a si. Cucaah cun na thinlung tein nihin ah keimah nih thla ka cam lai, nan thinlung tein nan nu le caah Bawipa sinah lawmnak bia chim tuah u. Nan thinlung tein Bawipa thangṭhat tuah u. An thi cang zongah nihin ah a thi cangmi na nu thluachuahnak he nihin he tihin na simi a si kha vun chim ka duhmi a si. Cucaah cun kan Khrihfabu zong ah hin nan sinah chim loin ka um kho lomi cu tukum ah hringtu nu pakhat a kan thih takmi hi Machaw a si. Machaw a si. Nikum hringtu nu lio ah kanmah sinah a hmang kho lo nain an inn te ah aa ceu nu he kan va kal i laksawng te kan va chuah i a lawm tuk thla kan cam ṭi i tutan cu a um ti lo. Cu ve bantukin hika hmun ah hin khuadang ah ummi Laitlang ah ummi hringtu nu zong an um lai. Cucaah cun an ca te an an thinlung tein Bawipa thangṭhat tuah u, Bawipa sinah lawmnak bia chim tuah u ti kha sawm kan duh hna i a si ahcun hringtu nu le vialte nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa nih nan cungah mithmai ṭha in pe hna seh law nan cungah a hmai tlanter seh law fale le vale le Khrihfabu caah thluachuah phortu nu ah in ser ko hna seh. Bawipa nih vel in ngeih hna seh law nun saunak chantlung tiang nunnak in pe hna seh law hi vawlei cungah nan fale an cut an zat tiang tling khitkhet tein cawnpiaktu le kilventu le ṭhihruai dingah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Thla kan cam lai. Hallelujah dawtu Pathian kan Pa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Lianngannak le sunparnak vialte zungzal nangmah na ta si dih ko seh. Maw Bawipa na kan dawt i hi kan Khrihfabu Bawipa a tling a tlak lomi a chambaumi zeitindah nangmah kan in thangṭhat lai? Zeitindah nangmah sunlawinak kan in pek lai? Zeitindah nangmah hi kan in upat lai ti hmanh a thiam lomi Khrihfabu te hi na pum ah Bawipa Pathian na kan cohlan i Bawipa Pathian nihin ah zongah nangmah na ṭhihruainak thluachuah na peknak thawngin hi dirhmun zongah lam na kan hruai i nihin ahcun Bawipa vawleicung pi vialte nih hringtu nu le hna sinah lawmnak biachimnak le hringtu nu le ruangah nangmah thangṭhatnak ni le caan a sunglawimi zong Bawipa hi bantukin kan Khrihfabu ah pumpak cio ah chungkhar cio ah daihnak le hnangamnak he caan ṭha na kan pek i nangmah thangṭhatnak caan sunglawi taktak in caan kan hman khawh caah na min kan in thangṭhat i sunparnak vialte cu nangmah na ta si ko seh. Ka Pathian, atu caan ah hika hringtu nu le ni ah nangmah thangṭhat dingin a rami fanu fapa le an dihlak cungah nangmah thluachuahnak tlung ko seh. Nangmah nih nunnak na pek hna, damnak na pek hna i aa thawknak taktak cu hringtu an nu le thawng in a si i zeitluk in dah Bawipa an nu le pumpak cio hin a dawt hna i Bawipa hi hika hmun ah a rami Bawipa fanu fapa le hna caah nangmah nih Bawipa na rak na rak sersiam i na rak timlam i Bawipa hi bantuk dirhmun pumpak cio kan si khawhnak ding caah nu le Bawipa an paw chung zong kan caah na rak sersiam thluachuah na pek i Bawipa Pathian thlakua chung an kan pawi hnu ah Bawipa Pathian vawlei ah hin nangmah nih nunnak caan na kan on i cu chungah cun Bawipa kan lung a fim hlan vialte a kan ṭhihrualtu, a kan cawmpiak, a kan cawmtu, a kan zohkhentu Bawipa zumnak in siseh, Bawipa taksa nunphung zatlang in siseh, kan fimnak kha lamhruaitu caah Bawipa nu ṭha a kan petu kan Pathian na min thangṭhat in um ko seh. Atu caan zong Bawipa nangmah nih kan nu le zong tu caan ah hin Bawipa nungdam tein hika hmun ah na hmaika a dirmi vialte hi Bawipa nangmah thawngin hika hmun ah kan hmuh khawh hna hi mi van ṭha kan si. An ca thla kan cam, na min in thluachuahnak kan pek hna. Maw Bawipa ṭhenkhat cu kum 60 cung tiang kan nu le hi nunnak, nun saunak, damnak na pek hna caah kan i lawm. Zeitluk in dah Khrihfabu na kan dawt, zeitluk in dah chungkhar na kan dawt, zeitluk in dah Bawipa an tu le an fale hna hi thluachuah hmumi an si. Bawipa Pathian, nangmah nih Bawipa tar tete kum 60 cung kan ngeihmi hna an cungah nangmah thluachuahnak tlung selaw nangmah nih damnak pe chin hna law tar tlung tiang Bawipa a kan nunpi khawhnak hnga ding caah atu caan ah hin hika hmun in na min in thluachuahnak kan pek hna. Maw Bawipa, tu caan ah a dirmi ngakchia an si zongah upa an si zongah Bawipa fa pakhat te an ngei zongah hringtu nu le vialte nangmah nih na kan dawt i hi bantukin na pum a simi Khrihfabu ah hin Bawipa Pathian chungkhar le fanu fapa cawmken khawh dingah thluachuah a dong khomi nu le an si hi Bawipa na vel ngeihnak si caah na min kan in thangṭhat. An dihlak cungah nangmah thluachuahnak tlung ko seh. Bawipa damnak pe hna, na thlarau in thuam hna. Fale caah nihin ni tiang anmah tein ka fale caah hin kaa tlak lo, san ka tlai lo, ka chambau an ti i nangmah sinah an pan i nangmah an autu, nangmah a fale ca hin nangmah an bochantu nu le an si khawh nakhnga Bawipa thar in tu caan thengmang ah hin hnangamnak pe hna, daihnak pe hna law nangmah an bochan zungzalmi nu le si ko hna seh. Bawipa na min in thluachuahnak kan pek hna. Kan i lawm tuk hringhran tu caan ah hin Bawipa ṭhenkhat cu hringtu nu le vawlei ah nun ti loin Bawipa thlanmual ah Bawipa Pathian a kan liam tak cangmi zong an um i cu vialte an dihlak ca zong thla kan cam i hringtu nu le ni ah hin Bawipa an taksa in an lungkuai ni si hlah seh. Nangmah sinah lawmnak bia an chim ni tu siseh. Bawipa a tlei cangmi, a liam tak cangmi a nu a ruangah hi bantuk dirhmun an phan hi Bawipa tu caan ah hin nangmah in zoh hna selaw zeitluk in an caan a ṭhat zia kha a thar in na thiang thlarau in Bawipa an thinlung ah bia chim law nangmah nih ta kho lomi hnangam daihnak pe ko hna tiah an caah thla kan cam. Ka Pathian kan i lawm tuk tu caan ah hin Bawipa kanmah nih zeihmanh laksawng kan pek khawhmi hna a um lo. Bawipa hmur le ka zong in lawmnak bia kan chim kho lo. Sihmanhsehlaw na bia in na cathiang in an sinah kan chimmi cu nangmah nih na laksawng na kan pekmi hringtu nu le an si caah Bawipa nu ṭha tampi an um sihmanhsehlaw kanmah caah keimah ca thengmang ah hin Bawipa Pathian hringtu ka nu hi Bawipa nu ṭha tampi lak ah hin amah nih hin vawlei cung nu vialte a lawn dih hna ti lungput hi Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak a sang bik si ko seh. Bawipa cu vialte lungput cu nihin ah fanu fapa le an dihlak thinlung chungah nangmah nih Bawipa roca bantukin kan ṭial law nihin ni thawkin Bawipa hringtu nu hi Pathian a changtu ah Bawipa nih hruaitu caah zohkhentu caah thluachuah ka pekmi nu a si ti hi kan nun nih a cohlan khawh nakhnga ding caah na bia bantukin fanu fapa le hin atu caan ah cu lungput cu kan i ken i hringtu nu cungah aa lawm i hringtu nu caah Bawipa a thangṭhat zungzalmi kan si khawh nakhnga fale vialte nangmah nih thluachuah pe ko hna. Atu caan ah hika dirmi lawng si loin Bawipa khualeng ah ummi khuadang ah ummi Bawipa hringtu nu vialte zong na min in thluachuahnak kan halpiak hna. Nundamnak, nunsaunak nangmah nih pe hna. Atu caan thengmang ah hi na biakinn thiang an rat khawh lo zongah an rianṭuannak hmunhma cio ah nangmah nih Bawipa na hnangam daihnak he umpi hna law fale caah hin Bawipa nihin hi nangmah sinah thazaang an lak ni si ko seh. Ka Pathian a lang in thluachuahnak kan halpiak hna. Bawipa tu caan ah hi hmun ah a ra kho lomi kan chungtel vialte zong Bawipa ngakchia bik nih upa bik tiang na min in thluachuahnak kan pek hna. Khuadang ah a ummi siseh hika hmun ah biakinn thiang a ra kho lomi vialte na min in thluachuahnak kan pek hna. Bawipa nangmah nih hi Khrihfabu te hi Bawipa Pathian nangmah dawtnak kan kan hmuhnak le nangmah lei ah zumnak lei kar kan hlannak ah i cawnpiaknak ah Bawipa na kan pekmi biakinn le Khrihfabu a si hi an thei i Bawipa Pathian hi bantuk ni a sunglawimi nangmah thangṭhat ni ah biakinn pan khawhnak ding caah hmailei ah damnak pe hna. Thinlung ruahnak zongah Bawipa timhtuahnak le Bawipa zumhnak an ngei khawh nakhnga na Thiang Thlarau in an sinah bia chim ko sawh tiah tu caan zongah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian kan i lawm tuk. Kan Khrihfabu dihlak na kut ah kan in chanh. Missionary dihlak na kut ah kan in chanh hna. Bawipa kan mission field vialte zong na kut ah kan in chanh. Bawipa nihin ah hin a hlei khun in kan i lawmhnak cu hika hmun ah nangmah thangṭhatnak ah hin kan rat tikah Bawipa hla le bia le thlacamnak le thawngṭha lawng in si loin pekchanhnak zong in Bawipa nangmah kan in thangṭhat. Atu caan ah Bawipa thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, biakinn saknak in siseh, maw Bawipa kan i lawmnak phun zakip in Bawipa na kan pek ciami chawva na kut ah kan Bawipa kan rak put ṭhan i petu vialte an dihlak hi hi chawva he hmunkhat i ṭhen loin zungzal nangmah kut cungah a phanmi an si khawh nakhnga na min in na kut thiang ah kan in chanh. Maw Bawipa kan Pathian, petu vialte Bawipa, Bawipa an dihlak an caah thla kan cam i vawlei an nun chungah hin nangmah hi Bawipa hmu le ka le thinlung i an thangṭhatmi lawng si loin Bawipa nangmah nih thluachuah na pek ciami hna zong in pekchannak in an thangṭhat zungzaltu nun nan ngei khawh nakhnga zong na min in thluachuahnak kan pek hna. Kan i lawm tuk. Kan caan ah tang rihmi vialte zong na kut ah kan in chanh. Thiang Thlarau nangmah nih kan umpi law na bia na fanu sinin kan theih hnga ding hi Bawipa nangmah Thiang Thlarau nih a thar in thuam ṭhan law Nihin ah theihter na kan duhmi kan Bawipa na aw na fanu hmang in kan thei i Bawipa Pathian ngaitu vialte kan caah nihin hi Bawipa kan i thlen ni si ko seh. Nihin hi thazaang kan hmuh ni si ko seh. Nangmah Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Kan caan a tang rihmi vialte na kut thiang kan in chanh. Kan nunnak vialte na kut ah kan in chanh. Lawmnak he Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Oi thumnak cu a tling cang i mah hnu cu ka kai ti lai lo. Ah, Siamanu hi a kong tawi te kha a te sik cun ka chim lai lo i a cungah lunglawmhnak kha si lo khan zeitluk in dah Khrihfabu hi zawn a ruat i CBC USA nubu vialte zawn a ruat ti te kha hon laksak ka duhmi si. Pakhatnak ah anih a min cu nan theih ko bang in Marilyn nu si i nungak pathum a ngeimi si. Kan fale zong hi hi kan pi siseh ti nan duh ahcun a ngah nungak an si ti kha kan forh hna. I culong cu si loin hi anih hi CBC USA ah hramthawk tein kan nu a rak si i cu ka philh khawh lomi cu Indiana ah rak thawk ka te nubu training hna hi rak thawk ka te ah a hniang nu te khi Victoria khi thlathum te lawnglawng rak si. Upat lei deuh ah nau ngeih si, fahniang dawt nih si i thlathum te cun rak kal tak. A rak timi cu ka fanu nan ngai ve maw tiah a rak kan ti. Makha a philh bak hi ka philh lo. Nu le nih fa kan dawt a ṭhat tuk ning cu hmat ah fahniang a hoi sunlawi ning mu. Ka chim duhmi zeidah si tiah cun miphun hi a daw tukmi kan nu pakhat a si ti kha laksak ka duhmi si. Cun CBC USA pi lawng si loin hika Dallas Forward area i a ṭhu ummi nu lei lawlawse i kan president zong a si ti zong kha theihternak von tuah von duh hna. Anih hi naihniam bik ah hin kan pa sin hi ka chim lengmang. Khrihfabu zawn hi a ruat tuk ee ti hi ka chim lengmang. Cun amah pumpak zong ah hin nihin ni lawng si lo kan i chawnh zong ah hin kan nih mawfa hi aa ṭhirual kan si. Bawipa thawng tein a sin te a hnu te a zul ve mi ka si caah a thinlung a sining a hmumi ka si i zeitluk in dah pumpeknak nun Pathian ca a ngeih ti khi ka theihmi si ca hin kan pa sin zong hin amah thangṭhatnak in niam bik ah ka chim mi nihin ni zong ah hin BBC zumtu nu le pa nan sin zong ah khan aa pum a pum Khrih ruangah Khrih caah aa pe taktakmi nusal ṭha a si ti kha von nolh ṭhan ka duhmi si. I Dallas Forward chung kan i ṭhithruainak zong ah hin Khrihfabu ah pastor si. Cun Pathian nih a zaangfah ramchum ramlem sawmtu tete a ngei, dawtu tete a ngei. Cu chungah DFW area i kan cawlcanghnak zongah a herh ning tein tlolh lo tein zeitik hmanh ah kan ṭhihruaitu nu a si ti te kha ka von laksak ṭhan i a cungah tampi kan i lawm. Bawipa zong nih a sunparnak ah a rian ah hmang chin ko seh ti te kha hi hmun te khan lunglawmhnak le a sining ka khat nih le cun hika hin sawmnak caah khan ka hon dirnak cu a si i caan zong siamah caan zong saupi hman khawh si. Cun kannih cu Pathian bia ngai keimah ka hmuh ning ah mu ti te an in zoh lai i Pathian bia ngai hi an zuam ngai te an mit ku sa ti cu phang hrimhrim hlah a mui pa van ṭhatnak ah a mui pa in hmu kho lo men hna chim duhmi cu Pathian bia kha saupi in kan ruah ko ti te kha hi hmun te van chim ka duh i cun na chim tikah khan hi Khrihfabu nih an herh ko timi nubu training si caah kan pa le zong a herh ahcun na cawnpiak lai hna ti kha biakun su in ka van in sawm ṭhan. Sia cun a fanu le Thiang Thlarau kut bek bun lunglawm tak ten sawm hna usih. A hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Baibal kan rel hlan ah tlawmte lunglawmhnak van chim ta ka duh. Tuchun hi sunglawi tukmi Mother's Day a si i a cheukhat caah cun lunglawmhnak ngaingai ni a si. A cheukhat caah cun ngaihchiat mitthli tlaknak ni a rak si ve. Keimah zong nan theih bantuk in a ka hringtu, ka chan chung vialte ka nunnak a ka cawmtu, atu dirhmun ka si khawhnak thlarau in siseh vawlei lei in a ka cawmtu ka nu a ka kaltaknak thlakhatnak bak a si. Friday kha tinṭan kan thok ni kha a thlakhat tlin ni bak si i nizan kha ruak kan vui ni ti. Cun hin hi Sunday kha hong si i sihmanhsehlaw Pathian a ṭha tuk i Pathian nih zumtu vialte hna nan thlacamnak hi a theih ko ti kha ka nunnak nih a theih caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thla a ka campitu BBC Khrihfabu le zumtu hawikom dawt nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Pathian nih a ka zaangfah i keimah zong ka ṭhawng ko. Pumsa hrimhrim in ka dam. Atu hi ka ih ṭha ṭhi lonak hi Canada ka kal lai March thla dih lai khan si i March thla ni 20 hrawng hra an ṭha ṭhin ki ti lo tu hi cawnpiaknak Canada ah ka va nei ka hong tlung ka nu a dam lonak zarh hnih chung chun he zan he zarh hnih chung ka deipi ngaichih awk um lo tein ma cun kha hnu le hawikom mileng si herh dang tete a um pah ca khan zan khat i ka ih hi nazi pathum pali chung hrawng lawng a si nain Bawipa ṭha tuk ka dam ka ṭhawng kan Pathian min thangṭhat si ko seh ka ti tawnmi cu keimah hi mi vialte lak Pathian nih a ka dawt bik ka ti zungzal a ruang khi um ka nunnak tampi ka ruah tikah hin Pathian zaangfahnak in kha vialte it lo huaha in um bu ah zeitik hmanh ah pum cungah fahnak retheihnak um lo in ṭhawng ngai le cak ngai in a ka thawhtertu kan Pathian a si caah khan lawmh lo in kum kho lo i nan thlacamnak hrimhrim hi Pathian nih a ngeih ko ti kha ka hmuh caah kai lawm tuk hringhran. Cu vial cu ka nu he kan i pehtlaihnak siseh law tu bantuk in ka van dir tik zongah hin a cheu nih cun a phunphun in dawtnak zaangfahnak ka cungah nan langhter i a si kho hnga hme maw ti ruahnak zong kha a um ko la. Keimah zong ka nu a ka kaltak thaizing in kai pum kan biakinn ah a hmaizarh zong thawngṭha chim kaa tim asinain khualtlung maleng kan neih caah thawngṭha chim loin ka um nain kan hnu zarh zarh hmasa cun ka chim i tutan zongah siseh Canada ka kal lio zongah ka nu kha khatakhan a ihnak an aa ṭhang ti lo nain zeicaah dah hi rian hi ka ṭuan ti ahcun ka nu ka dawt tuk caah a si. Ka nu ka nu nih a duhmi rian kha a thih zongah ka ṭuan ko lai ti kha ka thlacamnak a si caah ka nu cu Pathian duh vemi si caah vawlei thil nih Pathian rianṭuannak donh ding hi a duh lo ngaingaimi si caah khan tu bantuk hna cawnpiaknak um ko nain ka ngaihchia ti bantuk ka tuah lo cun ka nu hi a thlarau a ngaihchia sual lai ti ka ruah caah khan lunglawm tein tuten ah hin kai tim. Nan ka sawmnak in kei zong ka rak lawm tuk hringhran. Ka nu nih ngaihchiatnak ka nu nih a kan kaltak ngaihchiat kan ton ko bu zongah khan lunglawm tein ka rak tim. BBC Khrihfabu nan cung tampi ka lawm. Pastor thok in hruaitu kan nu le kan pa le vialte tu bantuk nan pulpit nan kan pek kan tlak lo tuk nain cawnpiak sawm dingmi atu ahcun an tam tuk cang le cu lakah kan fa kan nau kan ṭuan hawi kan u kan nau ti in nan ka sawmmi cung tampi ka lawm ti kha van chim ka duh i kan ngaihchiat lio si ko hmanh selaw thla na kan campinak thawng in lunglawm tein keimah le ka chungkhar zong kan um ve ka Khrihfabu zong kan tluang nanmah Khrihfabu zong Pathian in zaangfah hna i dam tein thawngpang chia um lo tein ngaihchiatnak thih lonak thawngpang hika um loin caan kan hman khawhmi kha caan ṭha tuk a si. Pathian nih a kan umpi ko ti ka theih caah kan Pathian min ka thangṭhat. Nan ka dawtnak cung zong kaa lawm tuk hringhran. Nan pastor te he zong rian ṭuan ṭi kan si i nan senior zong hi kan bu ah thawngṭha chim kan sawm. Sia Thawng zong hi kan bu mino camp ah kan sawm. Sia Mang zong hi Sunday school kan sawm i neihniam tein kan Khrihfabu ah a lut chuak vemi an si. Cu pinah cun nanmah bu zong gospel ṭimnak kan tlawng, kanmah zong kan tlawng hna i nan nu bu chairman atu i ṭuanmi siseh, atu lio i officer ṭuanmi hrawng ma kan ti la ma an min chim ci lai caah khan kha vialte ṭuanṭi hawi nan cungah tampi lunglawmhnak kan nei i kanmah bu hna nih hin cun BBC hi kanmah bu bantuk te khin kan thinlung in an um a hlen tu lio hrimhrim cun hnahnawh retheih ngen taktak kan khit hna i kan Sunday school minung zareng lo nan Khrihfabu te ah Pathian bia cawnnak thangṭhatnak na kan hletmi hrimhrim hi kan lawm tuk mi ruah te hmanh ah hin rat i lawmhnak chim khi phu tu chun ni caan hi caan ṭha a si. Hruaitu vialte khuakhang laireltu Khrihfa upa chairman nan dihlak cungah kan lawm tuk. Kan fale hi an duh sual ngai ko la sihmanhsehlaw kan ngaithiam ko u law donghnak bik tiang kan biakinn te kan gym te lim hlan lo hi cu kan zaangfah ko u, kan cepkeng ko u. Dawt cu an hlawh baka lo, an zia kan theih cangmi hna si kaw sihmanhsehlaw innpa te thlarau lei zongah pumsa lei zongah innpa neih niam te pei kan si cu kan daw ko rih ti zong kha lawmhnak chim pah in van chim ka duhmi a si. Lawmhnak tam tuk kan chim cun thawng chim chuh tuk lai caah khan cu vial siseh law tinṭan kai mi nan cung khan tampi ka lawm. Friday kha 50 nizan kha 70 kan si i kai lawm tuk. Nan Khrihfabu cu an si te la ti kha ka ruah ko. Keimah ka si ruang khan si hrimhrim lo. An pastor nih an cawnpiak hna hmanh ah 70 hrawng an kai timi rak si kaw nan thawngpang ṭha tuk kan theih cang hna le zei kan ti la nizan zong taktak in mithmuh kuttongh in nan thawngpang kan theih lawng si loin kan hmuh ca kai lawm tuk. Pathian tu nih thluachuah an pe cio hna seh. Zohchun tlak taktak Khrihfabu nan si. Mino hlaremh mi nan tam, nan hla ṭha, kan fale na tung no tete nan cawlcangh ning siseh zeizong vialte kha a tampi chim ding ka nei na an caan rauh caah atu bantuk in nanmah ca lawng si hrimhrim lo. Hi vialte hi Bawipa sunparnak si i nan pawngkam ah nan ceu ko hi hi tiin pehzulh ko ti kha chim ka duh. Biakinn ṭha pi na kan sak piak nanmah ca lawng a si lo, kan dihlak kan miphun ca si hram ko seh. Bawipa nih a dih dongh tiang amah sin kan phak hlan tiang lunglawm tein vawlei kan nunmi hi sullam nei hman khawhnak ding caah nan biakinn siseh nan dihlak thluachuah an pe ko hna ti kha lawmhnak chim pah in van chim ka duhmi a si. Tuchun hi training chawng cun Mother's Day zong a si caah khan uidang i sermon kan tuah tawn bantuk si loin ka sia herh deuhmi tete kha ka van chim ah le a sau zong hi a sau pah tak te ko rua la tu hi pakhat ling deng cang ko uidang nan pum cu a dih deng cang la dah ka ti. Nan dih lei sala keimah ruang cu sabak lo hi aw tu nai ka chim chim pang ha ha hrawng sala la te nanmah ruang bak a si ca khan pum di tikah kan siamah nu thawng chim a sau tuk ti cu si lo hau la zeidang zeidang a tam ve ruangah si ca khan zei khom se lungsau tein caan ṭha hmang ko si ti kha sawm kan duh hna. A pakhatnak ah Kolos angan dal thum caang 18nak khan ka duhnak zawn tete kha ka van rel lai. A tlangpi nunnak thar i nunnak thar ah i hawikomhnak nupi hna nan va le nawl kha ngai hna u. Cucu Khrihfa nan si bantukin nan tuah awk a si. Vale hna nan nupi le nan nupi le kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u. Ngakchia hna Khrihfa nan si caah nan nu le nan pa kha upat hna u. Cucu Pathian lawmhmi thil a si. Nu le pa hna nan fale kha an ing puanter hna hlah u, an lung a dong sual lai. A tangah khan ka van peh lai i zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi Bawi taktak cu Khrih kha a si. Cun thil ṭhalo a tuahtu cu thil ṭhalo a tuahmi ruangah khan aho a si hmanh ah a tuah man cu a hmuh ko lai. Pathian nih cun ahohmanh a duhdan hna lo. Peter kuat khat a ngan pathum in ka van rel ta rih lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu nih nan fale kha, nan vale kha an nawl nan ngaih hna awk a si. Cuti nan tuah ahcun nan vale lak i Pathian bia a zum lomi nih khan nan ziaza a ṭhami thawng cun Pathian bia cu an zumh lai. Nan caah bia kaa khat chim zong a herh lai lo. Zeicahtiah zeitluk nun thiang in dah nan nun ti le zeitluk in dah nan upat hna ti kha an hmuh ko lai. Lenglei ṭamhnak nan samphiar ning te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thilthuam te hna ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chungmuru ah a um awk a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin Pathian mithmuh i a sung bikmi thil a simi kha a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Kan Bible kan zoh tikah hin atu i ka van relmi lawng si loin chungkhar kong hi Paul nih tampi a ṭial i Efesa cakuat hei ti bantuk, Kolos ti bantuk, zei kan ti la, Bible ah hin Peter cakuat hei ti bantuk ah hin Peter zong nih siseh, Paul zong nih siseh a ṭialmi hi tampi a um. Biakam hlun zongah nu le va i dawt hauhnak le chungkhar a biapitnak kha tampi um i tuchun hi caan zong cu van tlai pah ca khan rang nawn in ka si khawh tawk in tuchun ah hin nan Khrihfabu zong ah siseh kan bu cio zong ah kan herh ko rua, kan miphun sin kan herh ko rua tiah ka ruahmi te kha ka siaherhmi te tu kha chim khawh ka van zuam lai i thlacamnak tein ngeih ding kha kan sawm hna. Nan theih bantukin tu bantuk Mother's Day ah hin zei khi dah a si awk a si? Nu le nih maw fale dawtnak kong a si awk a si. silole nu le nih maw va le upatnak kong a si awk a si i silole fale nih dah nu le upatnak kong chim awk a si ti kha a phunphun in mah le sining le thiam ning cio in sermonnak kha nan ngeih la a tuahtu zong an um la tiah ka zumh. Tuchun ah hin a tlangpi cun kan dihlak huap in chim ka duh. Amah belte nizan ah tinṭan chungah khan nihnih chung bak nu ṭuanvo tampi zumhnak in cun ka chim cang. Zumhnak in kan fale ṭhithruai ding le chungkhar ṭhithruai ding tampi ka chim. A tlangpi in tuten kan cawnnak i kai thimmi cu zumhnak, thlarau mi le fa sinak dingah le mah lawng si hlah fale chungkhar vialte thlarau mi le fa sinak dingah cun nu le hna kan zumhnak a biapi tuk timi kha tampi ka chim caah kha zumhnak lei khi cu nu caah tampi chim lo in an tuah awk rian tu kha a si cun tawi deuh in ka chim lai i kan pa le zong request zong kha um pah le a um lem lo zong kai tim ko mah kha cu ka si herh tuk caah khan ka van chim chih te la kan fale ca zong a herh tik ruahmi kha tawi tein ka chim lai i cawnpiak hi Pathian nih a ka dawt nan ka dawt tuk i Pathian nih a ka zaangfah i sawmmi tete zong ka kalnak um sawmmi ka kal khawh lonak zong um i ka kal khawh lomi hi zeitik hmanh ah khin a poi tak si timi khi um lem lo. Bawipa nih caan ṭha a kan pek cun ka kal te ko la ti khi ka ruat nain pa bu cawnpiak i ka sawm ka kal khawh lomi cu ka ngaihchia ngai. Cucaah cun tu bantuk caan ah khan ka siaherhmi te kha van chim kha ka duh. Denmark nih an ka sawm i COVID lio a si. CBNA pa bu conference a vui khatnak an ka sawm i COVID si. A vui hnihnak, a vui thumnak an ka sawm zongah CBC USA BD meeting ha aa ton lengmang caah khan ka rak kal kho lo i ka ruahmi cu Pathian nih a ong rih lo le si ko la ti ka ruah le kai cinit ngai ko na tein zeikhom si selaw Khrihfa innchungkhar ṭhanchonak ding ah cun nu lawng a si khawh lo kha ka hmuh tuk tikah khan cawnpiaknak an ka sawmnak ah hin ni kum kum hnih kum thum chung cu pa kong ka chim pah lengmang le pa ca hin ngeih a har men lai na tein chungkhar ṭhancho le dam a duh vemi caah cun har ding khin keimah nih cun ka hmu lo. Pathian bia a si ko caah a chimtu nih hin nu kong rumro chim si i pa nih hin anmah tein an kong an chim lem lo. Thawngṭha chimtu tampi hi percentage kan tuak a si ahcun pa an tam. CBC USA hrimhrim ahcun nu hi kutdong kut kut pahra khi zat hmanh kan si lo. Pa lawng te an si tikah hin pa nih anmah te an ṭuanvo an chim rua lo tiah ka ruah caah khan Bible ning in nu nih thawngṭha chimtu nih kan chim pah ve lo si ahcun an ṭuanvo hna i theih lo sual in an um la ti kha ka ruah caah khan tuchun ah hin tlawmpal te kha ka van tenh chih te le nu le ni ah zei ruang hme pal kong a chim hnga tiah ruat hin lo tein chungkhar kong a si lai i a tlangpi nunnak thar ah i hawikomhnak nunnak thar i hawikomhnak ding hin nu lawng a ngah lo i pa lawng ngah hlei lo i fale lawng ngah lo chungkhar a ummi vialte nih nunnak thar ah Khrih duhning kan nun khawhnak ding cun kan pathum tein kan biapi ko timi kha biahmaiṭhi bantuk in chim ka duh. A tlangpi bantuk in a thawknak a chim pengmi cu ka khuaruah zong a har pahmi cu Bible ka zoh tikah hin pa nih nupi a dawt la ti khi ai thawk lo cu. Nupi hna nan val kha upat hna ti ai thawk lengmang le nu nih hin rak tuah hmasa hau ka ruat ti ka ruat. Le cucaah cun tuchun zong hin nu lei in van kal ko selaw zumhnak kong tampi kan kal khawh lo zongah kan chim khawh lo zongah khan nu nih kan tuah awk simi te kha van chim hmasa ka duh. Nupi hna nan vale kha upat hna u ti. Cucu Khrihfa rian a si nan tuah awk a si. Nan tuah men la ti si lo. Tuah awk bak si. Tuah lo ngah lo bantuk in Bible nih a kan cawnpiak i upat hi kan ka cun kan chim khawh cio. Nu zong nih hin ka va ka upat ko ti khi kan chim cio la tiah ka ruah. Atu khi in hal hna ning law ni upat maw an ti hna usih upat nan ti dih ko la tiah ka ruah. Keimah zong ka hal ol ka ti ve ko la. Nan ka upat ning kha kan pa lungtlin tlin lo cu ka thei lo mu. Atu ah hin in hal hna ning law ka upat tuk na ti lai i asan nan pa a lungtlin tak tak lo cu Pathian nih theih ko la amah nih theih ko la. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in pa zong nih nupi cu ka dawt tuk na ti ko lai nain na dawt taktak ko lai nain a lungtling taktak ma? Pathian te a lungtling ma? Cu pin cun fale zong nih nu le pa kha kan upatnak kan dawt i kan upat ko hna kan dawt ko hna nan ti nain nan nu le nan pa te kan lungtling ve taktak ma? Cun Pathian hi teh a lungtling tak ma ti kha tuchun i zohṭi ding ka duhmi cu a si. Nu nih va le kan upat hna kan ti ko nain a caan ahcun kan kaa lawng tampi rak um ve. Baibal a timi cu zei kan ti la nunnak nemte le zei kan toidornak he upat ding a si i vale hi kan upat hna tikah pa paohpaoh nih hin upat an duh ti kha kan theih. Cucu ca an ṭial ning zong a hmaan tukmi cu pa nih upat an duh ning le nu nih an dawt ning te khi tam dawt an duh ning te khi an chim. Nu le va kong ah innchungkhar kong ah le cucu ruah tikah hin keimah zong nih tlawmpal te Laimi cawnpiaknak ka tuahnak chung research ka tuah tikin pa hi upat man a duh deuh dawt ka ti le pakhat hmanh nih dawt an ti lo pa nih hin upat an ti dih nu te upat man duh dawt ka ti hna ah hin dawt cikcek ti kha si le cucaah cun Bible nih an kan cawnpiak ning sining bak a si ko tuah awk a chim tikah khin kan khaan sa dingmi tuahter bak kha kan fial Bible nih khin pa va dawt tuk khin hau lem lo nu khi hong kan upat u ti khi a hau lo nan kan khaan sa ning tein tuah ve ding tu kha Pathian nih ṭuanvo a kan pekmi a si. Bible kan zoh tikah khin pa upat herhnak hi atu i Kolosa ah siseh, Efesa ah siseh, Peter ah siseh kan hmuh. Peter cu kuat i kan van relmi zong khan fiang tein a chim. Nan vala kha upat hna u law cu lawng hlah nun thianghlim in nung u law nan vala kha bia ka khat hmanh chim hau loin nan nun ning le nan sining an hmuh lai i an i thleng ko lai. Zum lo tu hmanh khi an i thleng ko lai. Zeitluk in dah upat le nun thianghlim a herh ti kha Bible nih a kan cawnpiak. Voi tampi cu kan vale hi upat ding tiah kan theih ko nain upat khawh lomi kan upat khawh hna lomi va khin an tampi. Upat awk a tlak lo ti cu nan thin hau sual lai. Kan upat khawh hna lomi le kan thiam lomi ka ti hnga maw upat awk ṭha lomi nan tampi. Asinain Bible ah cun upat awk ṭhat lo zong upat bak khan an hau. Upat i tlak lo zong upat bak khan an rak hau. Kan Bible i kan rel lengmang khan cu a rauh lai caah khan Bible fiang tein kan hmuhmi cu Sarah nih cun Abraham kha ka bawipa a ti. Le Sarah nih ka bawipa a timi kha a thinlung dihlak bak a ti cu. A nunnak an a ti. Asa tu Laimi hi mi tampi he kan vale kan pehtlaih hna ning hi kan vale zong nan lungtling taktak ma ti khi ka ruat peng. Keimah zong cu ka hal peng ve. Ka va ka upat ngai ka ti ko a lungtling tak maw ti ka ruat peng. Amah cu a lungtling hmanh selaw a ka dawt tuk caah a ngaihthiam peng lai i a lungtling men lai nain Pathian te a lungtling taktak ma ti hi ka pehtlaihnak kai check peng mi si. Sarah nih cun ka bawipa a ti ti khin sullam nei a nunnak a chuakmi bak a ti cu. Asa atu zumtu tampi kan nunnak ah hin kan vale cung i kan tuahser ning hi zoh dawh lo ngaingai in kan hmu lo nain Pathian lungtling lo kho men ti ka hmuhmi tampi um. Min au cu kan thiam ngai. Ka chim pah lengmang theih zong nan theih la. Min cu atu cun ram ram ṭha kan um le ram fim ah kan um le a phun phun kan au cio. Papa kan ti kan pa kan ti ka dawt kan ti dawt te kan ti darling kan ti a phun phun in kan au i min au kha a biapi ko na a biapi tuk rak si lo. Min i a phun phun i a au i upatnak um lo zeihmanh i rel lo a fawi te rel lo lawmlam cu a si lai lo nan hei nek pah ka ti hnga ma kha bantuk lungput kha Bawipa nih duhmi si bak lo. Sarah nih ka bawipa a ti ti khin a nek la ti ka zum lo. Zei rel lo um la ti zong kha ka zum lo. Abraham zong a lungtling ko la tiah ka zumh. Sarah kong kan chim cu a rauh tuk lai caah ka chim duh cu thinlung tak te a ti khawh. Asa atu lio Khrihfa zumtu kan nunnak ka zoh tikah hin ka deuh in min auh thiam, min auh cawn, cawnpiaknak a kan cawnpiak tuk le a phunphun nan au la ti sele a ṭha tuk ve ko. Thiam ning cio in au ko hna usih. Sihmanhsehlaw a biapi taktak mi cu thinlung kha si. Nunnak in a chuak dingmi kha si. Ka chim cu a fawi te cu. Ka chim cu cawn cawn khawh tuk si. Na nunnak a biapi nunnak. Ka cun ka fanu te nih a ka timi cu ka nu ka pa zeitin khan au a ka ti le ka duh ning pau in ka ko khai ti. Ka auh ning cu an theih lengmang ko. Mi an auhmi hna a thei tawn ti khan a cawn len a tampi. Ka chim duhmi cu atu chan ah cun Nungak tlangval nan auh ning vialte kha an cawn cang hna le tu he kan cawn cang hna le kan thiam tuk min auh kha. Min auh kha an lungtlinnak a sala tik zum bak lo. A caan cu a biapi ngai ve ko min auh kha. Keimah hna hi ah ka nu sung, ka pi sung, ka u sung an ka ti khan Mary nu hei ti bantuk nak cha cun ka duh deuh ko nain asinain ka te lawng in ka ti ti riangmang i zei rel lo ka ti hnga maw dawtnak taktak um lo nak cha cun Mary nu hei ti zongah dawt taktak ahcun zeizong vialte kan hmu thiam dih na dawtnak um lo cun biathlum holh thlum kha a thlum al kho lo le cucaah cun kan upat hna ti tikah hin sullam nei tein upat ding kha a rak biapi tuk 15 to 17 century hrawng i minthang ngaimi Nicholas Byfield nih timi cu pa vale hi caan caan cun upat awk an ṭha bak la lo ti a fim zong an fim a lo ti Pathian zong hi an thei lai lo na tein a zei khom si ah hin upat ding hi a biapi ko ti a ṭial a ca kha ṭha ngai na tein a dihlak an chim thlu a rauh lai caah ka chim duhmi cu kan vale cu kan vat cang hna hnu ahcun kanmah nakin santlai lo in um kho men kanmah nakin kawlhawlnak zongah santlai lo in um kho i kanmah nak an chimrel zongah santlai lo in um kho i zeilei poah ah nu kha sinak ah a si khomi kan um nain upat kha kan rian bak a si ti kha nu le hna nizan kan cawn met lomi kha thazaang pek kan duh hna. Pa pawl nih kan ti lengmang mi cu US ahcun nu he an lor tuk cang ti si. An lusuk ṭha tuk he tumpik pa te pawl an ti le a si ko la ti zong ka zumh. Zeicah ti cun Lai lei ahcun pa kha rian nan ṭuan i nu kan ṭuan lo tikah income zong kan nei lo nain rian ṭuan lo tein um si i pa tang i dor thiam ngai kha rak si. Upat thiam ngai kha rak si. Kei le bang hi cu ka nu nih hin ka pa a dawt tuk le rawl einak bak hin kut ṭawlnak suahmi si ka pa hi. Cutluk in Lai lei kan nu le nih hin kan pa le an ṭihzah hna le an upat hna. Zeimawzat cu hika ummi kan nu le zong nih nan rak tuah ta mi tuah cangmi um la. Nan pehzulh le zulh lo tu cu ka thei bak lo hi mu. Tuchan kan fale hna nih khan kha nunphung te kha nan theih lo men lai nain a rak biapi tuk. Amah belte hika kan phak tikah hin nu le pa karlak ah kan i tluk ti bantuk a caan ahcun nan nupi le hna kha kan income sang deuh ai thazaang hnan kan ṭhawng deuh ai mirang holh le bang cu nu an thiam deuh an ti le si hnga dek maw nu kha mirang holh hna kan thiam deuh fawn kan pa le nak in kan advance te kha advance kan sinak te kha tampi um atu laimi cu cawng le bang ahcun nu hi cathiam an tam deuh an ti le cu ni a langhter pah mi cu nu kha ṭhanchonak lei kan panh cawn duhnak lam kan panh ti kha kan fale picture zong kan hmuh khawhmi si. Sihmanhsehlaw hi lio hin kan ralrin a hau ko ti kha nu le tampi tuchun hi nan tlin caah chim ka duh. Na va cu a hruh zongah na vat cang. Zeitluk i handicap mata misual si sual zong na vat cang. Zeitluk i na tei zongah na cawm chom si zong na vat cang hi upat peknak dawtnak um lo ahcun a phi kan tuah dingmi cu Bawipa nih bia a kan ceih cio te la ti kha si ko. Amah nih cun an ngaihthiam pek le kan val a cheu hi a ṭhat zong nan ṭha a dawt zong na kan dawt le kan na nehsawh hna nan theih pah khin daw na kan ngaihthiam thluahmah cu mu kha kha vancung khua kan phak tikah cun Bawipa nih kan bia ceih si te la na va nih an ngaihthiam bantukin Bawipa nih an ngaihthiam le ngaihthiam lo kha cu ka thei lo na vawlei cung ah cun nu le va cu kana dawt cah kana ngaithiam lai nain Pathian hmai cun Pathian cu duhden neinak nei lo tein kan bia a kan ceih te la mah cucu nifatin te kan pa ka pehtlaihnak ah hin lam a ka hruaitu Bible sim hi kan pa cu a lungtling ko lai nain Pathian lungtling lo sual mi ti ka ruat peng ni ni khat cu kan Bawipa hmai kan chuak cio te la le ka tuah ning te khan ka zun ti ko la vawlei mit hmuh cun kan vale nih a kan dawt deuh mi kanmah zong nih kan hei upat hna lo pah mi kan nek pah hei ti ko sih bu a kan dawt ngai mi khi i uahnak ti ngam i uarnak ah kan ruah lai nain dawtmi nu le hna kan vale khi dawh teitu an si cu vawlei mit hmuh cu nangmah kha teitu nai ruah lai ka nek khawh peng ka hlen khawh peng nana ka duh a ka dawt peng tiah na ruah men lai nain amah tu kha thlarau mit cun teitu deuh rak si le cu cu a biapi tuk tiah ka ruah pengmi cu kan nunnak i upat kha rak biapi ka i upat zong cu a biapi ko nain ka hi cu a fawi tuk cang atu ahcun research a ṭhawngmi ca le bang ahcun nunnak um lo thawngṭha chim khawh tuk cang hi research ṭha a tam tuk cauk hmanh a hau ti lo hi phone neih ahcun Bible rel hau lo in dawh tu hi thawngṭha ṭha ṭha chimh si cang hi mu. Nunnak um ṭung lo cu a nung maw? Caan zei cu a nung men lai a nung taktak. Le cu ca cun na ka te lawng si cun na va a lungtling lo kho men Pathian lung a tling lo kho men timi kha van chim ka duh. Upatnak kong kan chim cu a rauh deuh lai caah khan tlawmpal te nunnak thiang in zeitluk in dah an nun ti kha anmah nih an hngalh ko lai. Mi te a biapi tuk ka ti. Nu hi pa bantuk in zu ding sa i kan si lem lo. Pa zong cu tu ka chim nak nizan zong ka chim pa zu din lo kong hna chim ding hrim krel ti lo tu ah hin. Zuk hmawm kong zong hi patung si cang mi nih cun chim ding hin keimah pumpak cun ka ruat ti lo. Nu chin chin hi cu din ei le zuk hmawm kong hin chim ding hmanh ka ruat ti lo nain nun thianghlim timi biapi tuk. Thianhlim timi hin kannih kan ruahnak ahcun kuak va zuk te hna, zu va din te hna, Khi lawng in a langmi kan ruah men lai nain Baibal nih a chim hnawh taktakmi hi chunglei a chuakmi nun si. Cu nun thianhlimnak um lo in na va a lungtling cikcek la ti a har tuk. A caan ah cun nu pawl zong kha kan nun thianghlim lomi tampi um. Kan val kan pehtlaih hna nak ah a thli tein zeimaw zeimaw te kan nunnak aa dawh lomi a um kho. Cu nunnak pa he mi he pehtlaihnak cu um rih seh na lungput a ṭhat lo a thian lo a si ahcun cu nun cu va le ca an lungtling bal lai lo. A theih fawinak ah a fiang tukmi khatlei kam kan chim si ahcun a thli te thil tuah Nu tampi a thli te thil tuah kan hmang. Va le thei lo in kan tuahmi khi a theih zong an thei tak lai lo nain Pathian nih theih dih. A caan ahcun caan zei rauh cun theih ṭhiamṭhiam si. Caan saupi Laimi kan phak ka te ah khan nan phak ka hi te ko su mu luan cia kum hlei nga hrawng ah nu le va a ṭhen min tam ngai ngai i pastor pa nih timi cu nai hrawng cu ka busy tuk ti. Zei ko dah na busy kan ti nu le va ai ṭhenmi. Zei kong ah nangmah chung lawng na kuat keimah chung na kuat piak lo ti i zakhat zahnih kong a si ko hnge cu. Atu tiang ka phil kho. Cu chung cun keimah kuṭai zawn ka rak theihmi hrimhrim ah hin dollar zakhat a thli te kuat ruang nu le va ai ṭhenmi rak um si ko. Le kha thil te hna kha atu cun hika an um ti hna lo i zei an va lawh kha an zumhnak kong ka thei ti lo nain Khrihfa an si maw si zerhchiar bia an phan maw phan a leng cun ho hmanh theih khawh si lo keimah zong hi kan pa hlen duh ning le ka hlen khawh tuk ding khi si cu hi hlen an rak fawi pah cu cucaah cun nu chimmi paoh zumh ding si lo zumh thlu ding si lo zumh thlu ding nu ka si ko nain mu zeitluk i kan i chimh hna zong hnan hi in ngeih ah ṭha tiah ka ruat zeicahti cun kan nunnak thianhlimnak le dinnak um lo cun nu nih American hin ningcang lo nunnak ding a lam tam tuk a lam tam tuk kan rianṭuannak ah siseh phaisa kan tonghthamnak ah siseh kan caan hmannak ah siseh na kan theihpi khawh lomi a tam tuk cang kan rianṭuanmi le ai dang cio rian ka kal tiah kal lo fawi te ma cu ka cawk tiah cawk ṭung lo mah duhmi paoh cawk a fawi tuk Thlacam ka kal ti zongah kal lo fawi te kal ko zongah thlacam taktak duhnak thinlung lo in zei paoh ruah khawh a fawi tuk fawi tuk. Pathian ṭih cikcek lo ahcun hrokhrol khawhnak lam a tam tuk. Motor kan mawngh ve cio. Credit card kan tlaih cio. Mirang holh a tawk in kan kan ti khawh cio le Pathian kan ṭih lo ahcun na va na ṭihmi nih cun a tei lo men la. Na va upatmi te lawng nih khan cun kan va le tham cu na kan dawt tuk le na kan ngaihthiam peng. Hi bantuk te hna cu chim hlah. I ṭhen hnu hmanh ah va dang va neih hnu hmanh ah va cung paduh hmanh ah pen a cheu nih cun a kan ngaihthiam ko cu. A kha tuk kha cu pa nih a kan ngaihthiam lai nain Pathian nih an ngaithiam maw a ka ngaithiam maw? Na va tlung lungtling lai nain Pathian lungtling taktak ma ti kha nu le hna kan philh lo ding biapi tuk hringhran. Kan caan hmannak, kan chawva hmannak, Kan rianṭuannak ah hin kan nunnak a thianghlim taktak maw? Kan lungput, kan val kan hmuh hna ning. Upat an tlak lo zongah upat kha kan rian si i mi hi cu Pathian nih ka caah ka chen chung thi hlan lo in umṭi ding a ka pek ti lungput he na va na zoh si cun upat lo khawh si lo dawt lo khawh si lo sihmanhsehlaw a caan ah cun lenglei in kan ṭamhnak te hna kha kan bochan kan vale nih an duhmi hi lenglei ṭamhnak te hna kan samphir te hna kan ṭhi kan hlawn le kan hnipuan hna a si rua tiah kan ruah sual si ahcun a poi tuk lai tuchun i a ṭhumi cu nan sala ti cu ka zum lo nain chunglei i nun thianhlimnak tu kha biapi ruat ko sih Baibal nih timi cu nunnem le toidor in um u ti nunnem timi kha awnem a si lo a cheu hi kan aw ne ngai le asinain kan lung cu mah ti ṭhiamṭhiam nu khi a caan cu ka khruh har cu ah ka ti caan um mah khan keimah kong cu a si lo hi aw ka chim dum cu ka ṭhatnak zong ka chim lo ka lung a buamnak zong si lo ka chim dum cu ka hmuhmi keimah kong cu chim ko nan ti si le ka chim ṭhan ti lo vi dong tin ṭhan ah ka chim duhmi cu ka ṭha tinak zong ka chim lo i ka ṭha lo tinak zong ka chim duhmi si lo na a caan ah cun mah duh ning te bak si hlan lo in thil siseh ti duhmi bak kan um ve ko ka khuaruah ai har tuk a caan cun nubu hruainak zong kan hmuh CBC chung zong kan hmuh ziah hme cu lawm lam cun a si hnga ti ka ruah caan tampi kha bantuk minung cu a fiang bak te ka ruahmi cu an innchungkhar ah cun amah duh ning a si hlan lo hi a cawl ko lai hi ti ka ruah ko sungphiat chiat tuah cangmi hmanh kha a lung a tlin lo cun hitin ti leng a donghnak cu amah lungtling lak i kal khawh ding a huammi kan um ka hei huam lo tuk ning hi kei sungphit chiat tuah ciami tawlrel hmanh i ka chei lo aw tuah cangmi thlen le nawn le va ti va ta i mah duh ning te bak siseh ti kha Pathian duhnak si hnga ma kan tuah lengmang hra cun kanmah duh ning khi si kho pa cu innchungkhar zongah kan vale zong cu ka chim bantukin an duh lomi te kan hei ngir lengmang ahcun si lo ma zan khat zan hnih zan thum zarh khatnak cun kanmah duh ning bak kal kho ko nain ma cu cu Pathian duhnak si hnga maw ruah ngai ha tu zing Bible ca kha ṭha tuk Bible study pa cu a lu bak a si Nain kan philh lo dingmi cu caṭialtu pa nih William Kho nih timi cu pa hi a lu bak a si nain nu hi a hngawng a si ti lo nih cu a hat a si ti. A sunglawi tuk ve ti aw. Pa hi lu kan si i nu hi a thin le lung kan si a ti. Na chim duhmi cu nu lo taktak khan le an si kho lo. Masi le phit masi masi le phit si le phit ti si khi um um zong ah um lo zong a si kho lomi kha nu an si ti si cu nu lo taktak in le a si kho lo nu ma le a buai pah ti si le ka chim duhmi cu Pathian ṭihzah kha si ko kan vale cu upat ding cu a si ko nain ṭih ding an si lo vale ṭih he an um chung te cun kan ṭha ko nain um lo tam tuk chun le zan rian kan thleng iti caan hmanh um ti lo tu hi zan timi iti caan hmanh um lo in chun le zan i thlen si caah Pathian ṭih hna usih law kan vale kha Pathian mithmai zoh in upat ko hna usih. An tlak zong tlak lo zongah ṭuanvo nganpi Bawipa nih a kan pekmi si. A zei khom si ah kan lung a tlin lo zongah Bawipa nih a ka pekmi a sunglawi tukmi kan pa a si ti lungput neih ding kha sawm kan duh hna. Kan pale he pehtlai in van chim ka duhmi cu amah zawn te ah khan nu le kong he pehtlai in pale sin duh hlan ah van chim ka duhmi cu cuti i Pathian duhning i kan upat khawh taktak hna nak ding ah hin a rak biapi tukmi cu chunglei dawhnak kha si. Bible nih timi cu lenglei nan ṭamhnak nan nan thilri te hna nan ṭhi nan hlawn nan samphir hna nan dawhnak si hlah seh nan chung muru i a ummi Pathian duhnak tu hi nan dawhnak siseh tiah a ti. Le dawhnak hi na chung muru ummi nemnak le dawhnak hi i hmuhnak ding ah cun thlalang bih hau. Lenglei kan i dawhnak ding ah thlalang kan i bih i nikhat ah vui zeizat remruam khi dah thlalang kan i bih ti cu nu paohpaoh nih theih a si. Mah hi vui hnih thum ka chim cang. A biapi ngai tiah ka ruat. A caan ahcun thlalang bih khi kan duh tuk lawng si loin mi nih a zoh chia ma chia lo a zoh chia kan ti sual la ti ruangah vai bih zong khi um. Le cucaah cun lenglei in mi nih an kan soi lonak ding caah Mi nih aa dawh tinak ding caah cun thlalang kan i bih lengmang. Kan i bih tikah kan pum chung i aa rem lomi cu remh cio a si. Kan puan ei ning ṭhat lo ah remh ta. Kan hmursen si thu ning a ṭhat lo ah remh ta. Kan sam tuah ning ṭhat lo cun remh ta a si i remh ta hnu ah sirem tein hawi sin kan chuah. Lenglei kan hmuh khawhnak ding ah cun thlalang bih kha hmaan tuk. Thlalang bih lo pin um usila ningcang lo pin kan ra men la tu zing zong ah. Kan van i bih ta cio le tu hin zoh dawh tein kan ra dih. Cu bantuk in chunglei nun a thiangmi, chunglei nun aa dawhmi hmuhnak ding ah cun thlalang a simi kan Baibal i bih ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Hihi nizan zong tampi ka chim. A hlei in Puritans pawl kum zabu zanga thongkhat zanga in thongkhat za sarih a kalmi kum zabu nih ṭha tein research an tuah i chungkhar hruainak hrimhrim ah cun fale hi Pathian bia cawm ding a si e. Cu cawm khawhnak ding cun nangmah kha Bible rel peng. Anmah zong kha let dem rit relter peng hna ti kha a si. Tampi chun a tlak Friday cun kan cawn. Ka chim duhmi cu Bible kan rel lo cun kan chunglei dawhnak dawh lonak i hngalh khawh si lo. Lenglei in aa bih lomi kha naa dawh lo kan in kan ti tikah kan thinhung. Nan kan i bih tikah cun ahohmanh ti hau lo tiin kan i dawh lo kan i hmuh le kan i rem le hawi sin kan chuak. Chunglei dawhnak dawh lonak hmuhnak dingah hin thlalang taktak a simi Pathian nawlbia na bih lo si ahcun mi nih an ti paoh na thin hang la. Mi cu chim hlah, nan nu nan pa nih an ti hmanh ah ei kan pa na thin tawi tuk ti cun eh zeitluk ka thin tawi. Kan nu na hak kau tuk eh zeitluk ka hak kau ti kha i ti khawh si. Mipi nih ti chinchin cun eh mah hmun nu cu tluk na phorhlawt cu ti ai ai zei me ka phorhlawt thin han ding lawng te. Sinain Bible zeitindah kan hmuh ti cun zem a ngan pakhat 22 25 a bia kha a bia kan theih paoh ahcun a za tiah nanmah le nanmah kha i hleng hlah u. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u. A bia a thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi hi an si. Mi pakhat nih thlalang aa bih i amah le mah cu aa hmu. Ṭha tein aa zoh i a kal i zei ka lo ti kha a philh colh. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbia tling chungah ṭha tein aa bih i cucu a ruat peng i a theihmi kha philh loin a tuahmi cu Pathian nih thluachuah Pathian nih a tuahnak ah lawmhnak a pek. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thlalang i bih peng ahcun Pathian mithmai ah lawmhnak hmuh si. Kanmah tein Bible kan rel peng a si ahcun thintawi ṭhat lo kan theih tuk lai. Hakkau a ṭhat lo kha kan hmuh tuk lai. Phorhlawt awk kan tlak lo zia kan hmuh tuk lai. Asan Bible rel ve lo hrat chung ahcun zarhchiar te bia an rat zong zong ah zeitluk hmanh in thlarau mi le fa si ti zong ah khan kan nunnak ah hin mi lunglawmhnak zong um kho lo. Chungkhar lawmhnak kan chuahpi kho lo, Pathian hrim lawmhnak kan pe kho lo. Tlawmpal te van ti zong thinhan zungzal nangmah tein bih tuah. Na zia na za ṭhalomi vialte na hmuh dih la cu. Na va nih ti hau lo, i uah hlah ti hau lo, na hakau hlah ti hau lo, i phorhlaw hlah ti hau lo. Bible cu kan nunnak a si lo nain nunnak lamhruaitu a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun kan herh tuk tiah ka ruah pengmi cu thawngṭha ngeih a ṭha maw? A ṭha tuk. Nangmah tein Bible rel law nai hrilhfiah khawhnak ding zah thlacam tuah ti kha thazaang pek kan duh peng hna. Asinain vui tampi cu Bible he kan chuah kan ti. Kan rel tuk kan ti le kan chim cio. Asinain kan nunnak a lang maw? Theitlai ṭha tlai maw ti a tlai lomi kan rak um ve hoi ai. Mei zong hi a caan cun ka lungre thei. Zeitindah kan rel ning a si hnga ti ka ruat. Nizan ah thawngṭha cawnpiaknak ka chim. Khua pakhat ka tlawng i cu pa cu vui thum Bible ka chuah cang a ti. Ka hal hna a chuah taktak hnga maw ka ti a chuah ko la an ti ve an bu nih. Thawhlawm pe ma pe fawn hlah. Biakinn i cawnpiaknak crusade a ra bal maw ra fawn hlah. Vui thum cu chuah taktak ko rua. Nunnak thlennak um ṭung lo i chuah lengmang hi te sullam nei hnga ti ka ruat. Nizan zongah ka chimmi cu Bible a rel tukmi le thla a cam tukmi nih cun thla ka cam tuk rawl rawl ul tukmi nih le Bible rel tukmi nih cun Bible ka chuah cang Bible cu zat ka rel rawl ulhnak a tlang ah ka kal cuka ah cun ka kal zarhchial ka ulh ti hi an chim ngam la ti ka zum lo ka ti. Ziah hme rel tuk nih cun toidor chin le mang i santlaih lo hei hmuh tuk ding si cu ka ti. Paul nun kha zoh hmanh u si dawtmi nu le pa unau hna. Paul cu zumtu a si ka te khan keimah Paul nih ti ve cu aw. A cukuat kan zau keimah Paul nih a ti donghnak cun Pathian sal le hna lak a santlai lo bikmi a sual bikmi misual pa Paul nih a chim ngam ne mam ti a cukuat khi zoh hmanh. Thlarau mi le fa si di deuh ahcun aw rawl hna ul di deuh Bible hna rel deuh ahcun na kaa nak na nun in langh ding khi a va si deuh hnga. Rawl ul ngai ṭung. Bible rel ngai ṭung i nunnak i langh lo hi thlarau mi le fa nun a si rua lo. Ulh tuk ahcun chim ngam ding a si lo. Rel tuk ahcun chim ngam ding rak si lo. Nizan ah ka chim. Prophet Paul hna nih Pathian an ton tik ahhin Pathian hi bia an ruahnak ding in zeitluk in dah nunnak an pek ti kha tampi ka chim. Tuchun ah hin kha a tuahmi vialte kha keimah nih pakhat hmanh bia ceih khawh dingmi ka nei lo nain kan theitlai lak ve ding hi a biapi tuk hringhran. Ka chim lengmang ka timi ka biahmaiṭhi ah kan pa le cung zongah kan kaan kan chim lengmang ko nain a langh ne ṭung lo cun zei ci hme sullam ti kha ka chim. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zeitluk hmanh in Bible cu chuah usih. Zeitluk hmanh in rawl cu ul usih law a theitlai kan hmuh ve ṭung lo ahcun midang ca hna tlukrilhnak kan si sual hnga ti ka ruat. Nai hrawng thla ka cam peng mi cu ka nu thih lai hrawng in ka lung chuak mi cu Bawipa ka nu hi a kal la va si ko. Ka ngeih a chiat tuk ruang ah hin zumtu a si ve mi, thawngṭha aupi ve mi, midang a cawnpiak ve mi, Bawipa nih hnem ko hna seh tiah a aupi ve mi nih hin ka nunnak midang ca tlukrilhnak a sinak hnga lo Bawipa ṭhawnnak ka pe ko ti pek. Nizan zong ka chim pianthar ngai tuk midang ca thilrit kan tam tuk. Pianthar ngai cung i hnahnok kan tam tuk. Midang ca tlukrilhnak si lo ding hi zumtu kan rian cu a si. Zumtu kan rian cu a si. Rawl zong ul thluahmah ko rih usih, Bible rel ko usih. Kan kaa chimmi nak in kan nunnak in lang selaw thlarau theitlai kha mi nih hmu ve tuk hna seh. Thlarau theitlai kha a dihlak in kan tlai kho lai lo. Kan tlai khawh lo ding zong Pathian nih hngalh tuk. Asinain kha chung khan zeimaw te tal kha kan vale sin tal ah kan nupi le sin tal ah kan chungkhar tal ah pakhat te tal tlai kha Bawipa nih a kan fialmi si ko hnga lo ma ti kha ka le cucaah cun lenglei kan dawhnak nu le hna dawh duhmi kan si. Keimah zong duh dawhmi dawh duhmi ka si. Tar a duh lomi ṭamh zong a duhmi ka si. Soma ka si cang nain ka ṭhakhiar ngai mu. Ka no peng la thawngṭha chau pin chim ko ning. Cu ve bantuk in ka chunglei a dam ṭung lo ahcun lenglei in makeup chah chah i thuh hmanh ning, lai thil ṭha ṭha a hruk hmanh ning, ka sam i phiar hmanh ning, sui le ngun hruk hmanh ning law hika ai dawh lo cun ka va ca ka thlum al bal la lo. Ka Khrihfabu ca zong ka thlum al la lo le nan dihlak ca ka thlum al la lo. Kha vialte a biapi ah kan chiah bantuk in nu le hna cu vialte nak a biapi deuhmi cu hika te hi si. Hi kan lungput te dawh si cu. Kan lungput te hi a biapi tuk e. Kan tlinh la maw tlinh nai sai hlah. Nain kan i zuam pengmi lungthin kha Pathian nih philh lo. Cucu tuchun nih an nu le hna nan sinah van chim ka duhmi si. Kan pa le sinah tawi tein van chim ka duhmi cu pa le nih nupi dawt ding ti tikah hin na daw ma daw lo daw tuk. Nain tuchun ah hin nan dawt hna an lungtling ma ti cu a tling bak la lo ka ti. A tlingmi le tling lomi hin research in tuah usilaw tling lo tampi an um lai. Keimah hi Pathian nih a ka zaangfah i khual ka tlawnnak ah hin caan tam nawn ka neihnak cun ka va tuah lengmang. A tling lomi an tam tuk. Pa bu cawnpiak lo si caah khan pa bu cawnpiak si lo caah khan pa nan lungtlin lo cu ka thei tuk lo mu. Mah ca dawh pa bu cawnpiak ka kal lomi kha poi tuk ka ti cu. Research tuah ka duh tuk ve. Nan nu nih upat ning in na lungtling ve maw ti kha research tuah ka duh nan caan Bawipa nih khun a ka piu rih lo. Nu le sin cun tampi ka tuah cang le Laipa kan kongkawt ning kha kan nupi lungtlin lo mi tampi nan dawn ha maw daw na tein nupi lungtling lo nupi mit hmuh mi hmanh tlin lo cu Pathian lungtling ham ti ka ruat cu le cucaah cun kan pa le zong tuchun ah hin nu cu Laimi nih cun darkhuang cumh ṭha nu cumh ṭha nan rak kan ti le atu cun zei cumh ṭha bia ne mam tu he nanmah nak in kan sang deuh cang le sang deuh ti tikah atu ka chimmi vialte. te kha phunphun kan si kho cang le. Nu nih kan tei hna kan uk hna timi kei kalpi mi ka si lo. Kanmah kan sining bak cungah a kal awk seh timi ka si. Nai tlak ahcun zei paoh si ko, naa tlak lo ahcun pa na si zongah dai tein um ding si ko. Nu na si zongah nai tlak a si ahcun Bawipa rian ah zalong tein ṭuan si ko ti kha kei kalpi pengmi ka si. Cu i liam kho zong nih timi cu nu le pa hi Pathian nih responsibility an liang cungah chungkhar caah ṭuanvo tluk tein a khinh hna. Ṭuanvo hrimhrim kha a khinh hna. Pa i a bawmtu an si. A hnemtu zong an si i thazaang a petu an si. A lu a si ko nain a hat a si. Le ka chim duhmi cu khatluk in kan pa le kha chungkhar nan biapi nain nan ṭuanvo a caan ahcun fale cung zong si ko seh. Nupi le hrimhrim cung ṭuanvo la kho lomi tampi kan um. Laipa ka ti tikah khan miphun dang pa kong tampi ka theihmi um lo nain rian nan ṭuan hai pawcawmnak rian ṭuan hi cu punghman si. Hika ram ṭha le bang cun mitan na suan hmanh i ṭuan lo tu khi punghman lo si. Zeitin hme si hnga ti bak khi si ko. Nau ma um hnga? Mary pa bantuk in te nau ma um hnga? Si lo le a paw ma fak hnga? A kut le a ke le tlamtling fawn. Tuitu man a san tuk hnga? Something wrong. Ṭuan hi a ṭhu san bak. Rian kan ṭuanmi kha nu kan si zong pa kan si zong phorhlawt ding zeihmanh um lo. Kan kan tuah te kan tuah si im. Tuah ding kan tlolhmi tu cu dawtnak han si zungzal. Dawtnak si zungzal. Voikhat cu chungkhar an um i pakhat pa te nih a pa kha ka pa ka nu na daw maw a ti ti si. Ka dawt tuk na nu hi ka dawt tuk a ti ti si. Ka nu na dawtnak hi zeitin hmanh kan hmu bak lo ee na daw rua lo na daw taktak maw tiah a ti ti si. A pa nih ka dawt tuk ko. Na nu ka dawtnak cu ka thin le ka lung hin pei um cu ka dawt tuk ziah nupi le dawt lo cu a ti ti si. A fapa nih timi cu ka pa ka nu na dawtnak hi zeitel in na langhter lo si ahcun ka nu nih na thin na lung ca bantuk rel kho lo hi a ti ti si. A chim zong na chim lo, laksawng zong na pe lo, tuahpiaknak zong um lo, zeihmanh caan zong na pe lo, na dawtnak kan thei kho bak lo a ti. Mah cucu ka lung a tling tuk hringhran. Ka ti tawnmi cu kei cung kan pa ka chim ka duh ti duh hlah za cang ka ti ka daw cikcek. Nu nih duh an duh lo, na tung nih duh kan duh lo. Kan duhmi cu dawt bak a si. Le cu tuahsernak langhnak ding ah cun ka te zong in langh khawh a si. Cu research ka tuahmi nu pawl nih an chimmi tam bikmi cu awnem kan duh an ti le nan rak hro tuk rua hna. Nanmah bu cu ka tuah hna lo mu ni caan caan kan nei lo kan tuah lo. Awnem te chawnh kan duh an ti. Ka ruahmi cu mi rian fial hna ah hin vai ah na ti kho hnga maw na ka bawm kho hnga maw zaangfah tein van tuah ta ti lei si loin rak puh ra hei ti phun hna ser ko la ti ka ruat cu ho tampi nih hin awnem kan duh ti si an ti rimi cu bawmh kan duh tuk an ti kan lawi le kan nih vial cu rian kan ṭuan le innchung kan luh hlan in buh khin ning kan ti cu e kha kan ti mah cu an rak lawi le ṭhutdan cungah thalphung an rak it ko an ti phone an tawng le kanmah nih fial hlah lo bawmh an kan tim lo le bawmh kan duh tuk an ti rimi cu tak i tong physical touch an kong ko tuk le pakhat nu te nih tim le bang siama ke cu hoi va bak har ko hna e a ti hi kha zeidah an tuah hna si ti nen duh zeidah na har hna maw hna an kal i an hruaimi bak hi kan har hna kum 40 kum 50 deng sang mah nu mu kan nu le pawl hal hna ning le nan bu zong an si lai ah tuzing Mother's Day ah khan zeitin dak na hei tuah hna ka ti ku an rak duh ziar kha hak an duh ziar cu mu mah cun biakunu nih timi cu biakunu nih a ngei tukmi cu kan pa nih khan tabak khan a ka kuh la la ka reh la ti ruah chaw Happy Mother's Day kan dawt tuk a ti la ti ruah le hi ti lawng han hi biakunu lungtling lo tu kha biakupa zan lei van tuah ṭhan hau la biakunu lawng sala lo mu capo bantuk tahchunnak ka chim bia chim duhmi cu minung kan si ve cu minung kan si ve fale kong tampi chimnak caan neih lai lo cu American ah research an tuah i teenager 78 timi si 76 ka men la mu percentage cu mu an tuah i teenager pawl nih hin an pa le nih rak kan hak hna seh timi hi around 75 to 80 nih an duh ti si asinain an pa le nih an hak bal. hlah lo ti si cu. An duh ma duh lo an rak duh tuk ti si. Kannih cu ning zak lai bantuk, zak lai lo bantuk. Hal hna ning law na pa nih kan dawt tuk ti an kup an rek si ti an duh nan duh maw ti ning law an duh viar la. Nungak no tete nih an duh tuk la. Tlangval no tete nih an duh dih la. Keimah ka fa zong nih an duh ve. Kan nupi le zong nih khan an duh tuk ti kha rak thei u law. Taksa nungmi kan si ve. Kan ka cun duh lo kan lo viar an kan duh ziar cu mu. Kei zong ka duh pah ve ko cu. Kan daw hna seh, dawtnak langhter hna seh, kan kup kan rek hna seh ti kha rak duh cio mi si. A har zong har bak lomi khi si ko eh ti. Har bak lomi. Le cucaah cun kut hei tleih pah te hna mi va an hngar mi te hna a poi tuk aw hngar ti bak hna lah seh ti nan duh ahcun daw cikcek hna physical touch zong a herh bak. Biathlum holh thlum te zong kha rian fial te zong an herh ko la. Kan dawt tuk I love you va ti peng kha ka chim duhmi si lem lo. Kha si lo zong tuahsernak tein kha zeidah kan bawmh khawh lai? Chungkhar ah ka chim pah lengmang nai kum hnih thum. Tu lio chungkhar ah fale nih an herh tukmi pa cu sal bantuk in a ṭhu dirmi pa lungput a neimi an herh ti si. Sal nih cun a bawi kha zeidah kan tuahpiak la ti peng si. Chungkhar pa le nih hin ka nupi zeidah kan tuahpiak lai, ka fale zeidah kan tuahpiak lai ti kha an herh cang ee. Rak ka tuahpiak hna seh, keimah lawng ka upat hna seh, keimah lawng ka daw hna seh ti bantuk khan cun atu chan ahcun chungkhar hruai khawh si ti lo ti an ti. Le cucaah cun kan pale hna nan rak dawt cikcek cang ko hna lai nain kan nu le kha a phunphun tein chimnak zong si ko seh, hruainak tonghnak zong si ko seh, bawmhnak zong si ko seh, ai lo cio lomi chungah an duhnak te zohthiam in rak daw cikcek hna law hi dawtnak kong zong hi aa hlawh lomi tam tuk kan um ve la. Lungchung in ei hi kan nu te cu a si seh timi kan tampi ko lai nain a zei khom si ah kan daw ko. Pathian rian kan ṭuan a si. Pathian rian kan ṭuan a si. Fale zong nu le pa na kan upatmi hi a ngaingai te ti ahcun nawlbia bak a si. Nawlbia kha biakam thar ṭialtu hna nih citation an van tuah i an lakmi ṭhiamṭhiam a si. Na nu le na pa upat hna ti cu nawlbia a si i hi vawlei ah nun saunak le thluachuahnak zong a si ti kha biakam hlun Exodus in siseh atu biakam thar Paul nih tampi a ṭial. Hi thil nan tuahmi vialte hi a taktak cu a lakka a si lo. Nu le pa dawt zong hi atu bantuk in Mother's Day ah atu ah hin laksawng nan rak cawkpiak cio hna ti ka zumh. Va le zong nih cawkpiakmi um la, fa le zong nih lahkhah in pekmi um lai i lahkhah ei rih lomi kan fale nih an tuah ko lai ti ka zumhmi cu ca te ṭial in khat te pangpar hme te pek ka nu kan dawt tuk, I love you a phun phun nan ṭial lai nain nan nunnak taktak a si ve ṭung lo cun santlai lo si ve ko la. Tuchun lawng i ka nu I love you ti heh te ku reh i a duh ning nun lo kha na nu lungtling taktak hna ma. Keimah zong ka ti peng ka fale ka timi cu Mother's Day ni i ka chuah ni i kan dawt tuk ti laksawng phunphun cawkpiaknak cha cun cawkpiak khawh lo zongah nifatin te nangmah le Pathian nan i pehtlaihnak ah keimah duh ning te saduh kan thahpiakmi te hna nun nih hin dakaw a ka lawmhter deuhmi si cu ti ka chimh peng ka chimh peng. Cu nak i a ka lawmhter deuhmi um lo ka ti peng. Nan laksawng hi na duh maw ti cu ka duh ko nain number one si bal lo. Tuchun zong fale vialte hna a caan te si. Tuchun bantuk nan langhtermi hi a sunglawi tuk ko, a na lawm ko lai nain cu nak in a na lawmhnak deuh a si ko lai ti ka ruahmi cu Pathian hi nan pehtlaihnak fek tein nan um si ahcun an thih si a herh la lo. Khoika college university nan kal zongah si herh lo ti an umnak kha an lunglawmhnak sannak bik si ko la ti ka zum. Cucaah cun nu le pa upat hi nun saunak zong si i nan tuahmi vialte khuaawng pemnak si caah upat hna law daw ko hna ti kha thazaang pek kan duh hna. A donghnak ah biafunnak chim ka duhmi cu kha vialte chungkhar rian Paul nih langhtermi cu Kolos chungah hi nan tuahmi vialte hna hi minung caah ka tuah tiin ruat hlah u. Pathian caah kan ṭuan ti ruat u law nan ṭuan man cu Bawipa nih an pek ko hna lai. Me Kolos a ngan pathum he 23 hi a caan ah cun Khrihfabu chung i hruaitu thimnak caan ah kan chim tawn nain chungkhar caah a rak herh tukmi an ṭialmi bak a si. Nupi nih val upat zong kha Pathian rian. Val nih nupi le dawt zong kha Pathian rian si i fale nih nulepa upat zong kha Pathian rian si i caan a sau cang ca le nizan tam tampi kan chim cang caah nu le pa hrimhrim nih fale dawt le Khrihfa nuncan ziaza i ṭhenter kha kanmah hlawknak, kanmah nuamte lungdamnak le income caah si lo, Pathian rian kan ṭuan a si ti kha Paul nih a langhtermi a si. Cu vialte cu nan tuah tikah khan minung caah ka ṭuan ti ruat hlah u ti. Kan val kan upatmi hna hi dawtmi nu le hna a hlawk tuk ti hlah usih. An i miat tuk. An i tlak lo na hi reru upat hi a har tuk ti hlah usih. Na ṭuan piak taktakmi rian cu Bawipa a si. An fialmi rian na tuah ka tuah khi si ko. Cu bantuk pa le hna dawt kan hlawh lo zongah kan daw ko rih u. Na ṭuan taktakmi rian cu Pathian rian si. Ai hlawh tuk caah a si lo zongah ai miat tuk te hlah. Zeihmanh a ṭuan lo keimah lawng te nih ka ṭuan te hlah. Thluachuah an petu Pathian a si. Cu bantuk fale hna nan tuahmi vialte a philh lotu Pathian si. Paul nih timi cu nan tuahmi vialte hi Bawipa nih nan ṭuan man kha an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca a chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cun thil ṭhalo a tuahtu cu thil ṭhalo a tuahmi ruangah khan aho a si hmanh ah a tuah man cu a hmuh ko lai. Pathian nih cun ahohmanh a duhdanh hna lo. Mah te cu nan lawipi dingah sawm kan duh hna. Kan val kan pehtlaih ning kha kan val lungtlin tlin lonak in a biapi tukmi cu Pathian lungtlin si. Kan nupi le pehtlaih ning zong cu ṭhimṭhiam, nu le pa kan pehtlaih hna ning le fale kan zohkhanh hna ning zong hi pat cu ṭhimṭhiam a si. Kanmah serem ning in um ding kha Bawipa nih a kan duhmi lo. Bawipa lungtlinter kha a kan i a cotu vialte lungtlin zong kha Bawipa nih a kan duh i kan tuah taktakmi hi minung ca si lo Pathian ca ti kan tuah si ahcun aa hlawh lo tukmi fale dawt zong a nuam ko la, aa hlawh lo tukmi nu le pa upat zong a nuam ko la, aa hlawh lomi nupi le dawt zong kha a nuam lai i aa hlawh lomi val upat zong kha a sunglawi tuk ko la. Cu vialte kan tuahmi Bawipa a hmai kan phak tikah cun ahohmanh duhdan nei lo in Bawipa nih kan tuah ning cio in laksawng a kan pek te lai. Kan duh kan tuah ning cio in Bawipa nih a hmai bia kan ceih te lai. Atu bantuk kan i chimpiak kho lai lo. Kanmah le kan tuah ning in duhdannak nu le pa ti thleidan um lai lo. A sang deuh, a niam deuh ti um lai lo. A hme deuh, a ngan deuh ti um lai lo. Bawipa nih kan sining cio in ahohmanh amah hmai kan chuah tikah cun bia a kan ceih te lai ti kha philh loin kan chungkhar hi a nungmi Pathian hmaiah nunnak thar he hruai ko ti kha sawm le chim ka duhmi si. Ka lawm tuk. Bawipa nih kan dihlak ca thluachuah kan pek piak ko seh. Reverend Hlei Sung cungah kan i lawm tuk hringhran. Nizan tini ni hnih chung chun i tlak te rethei ngaingai in kan nu le vialte siherh bu tein a kan cawnpiakmi cungah kan i lawm i chungkhar timi hi Baibal hrimhrim ah a ummi chungkhar zeitindah pakhat le pakhat kan i pehtlaih lai timi hi a rak biapi tuk i cucu zumtu vialte kan i thawknak si. Cucun tutan ah kan cawnmi a si caah kan Khrihfabu chungkhar cio ah kan i hlawk hrimhrim lai tiah zumnak ka ngei i tuchun sermon a kan chimmi zong hi kan caah a ṭha tukmi a si. Keimah pumpak te hmanh thazang tampi ka lak i kan nu cungah tu hi Happy Mother's Day ti lawng ka ti ve i biaku pa bantukin a kut te ka tlai i ka hak hrimhrim lo. Mah te khan rak duh tukmi kha kan nu nih a chim ngam lo i mete nu nih a rak chim i mah kan nu le vialte nan lungput te a rak si i pa le vialte nih hin kan theih cang tiah ti hna usih, kan theih cang. Nihin ni thawk in dawtnak ah mah kha thil hmete si nain a rak biapi taktakmi a rak si ti zong kha vun chim chih ka duh i thawngṭha tuchun zong ah a thar in a thei a theitu zumtu u le nau kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Metenu cungah kan i lawm. Naihte kan si ko nain sermon thawngṭha i chim in caan i pek hi kum khat ah a sa a tam bik ah vei khat hlei hi ahohmanh kan ngei kho cio lo i atutan bantukin na kan cawnpiakmi thawngṭha na kan chimmi vialte hi kan Khrihfabu caah hmailei ca hin kan philh kho lai lo. Hmailei caan ah dam tein um ahcun zeitik caan ah dah caan hmunkhat te ah i tawn in thawngṭha kan i ruah ṭhan te hnga ti hi hmailei ca zong kan ruat i Bawipa tu nih damnak nunsaunak in pe seh law caan ṭha kan pe ṭhan ko seh ti zong khan a cungah lawmnak bia kan chim. Cu lawng si loin a luan ciami kan building kan lim hlan ah hin biakinn sirem tein kan vaivuan lio caan ah innka kaupi nan kan awnh i kanmah biakinn te bantukin kan rak hmang i khakha keimah lawng si lo rianṭuantu saya te le Khrihfa upa lawng si lo kan chungtel vialte nih an rak i lawm. Nangmah siseh cun senior pastor siseh nan cung zongah hi bantukin pumnak caan zongah lawmnak bia chimnak caan kan ngei lo nain nan thinlung in zeipaoh te kha nan kan theihthiam timi kha a fiang te kan hmuh i tu caan zongah hika hmun te hin lawmnak bia kan chim ṭhan i Khrihfabu cungah kan i lawmhnak hi zeitik hmanh ah kan philh kho lo. Kan har lio caan ah a kan chanhtu nan si, a kan bawmtu nan si ti zong kha hika hmun ah lawmnak bia kan chim ṭhan. Atutan CE nih hika hmun ah an hmanmi kong zong ah hin zeihmanh sirem lonak ngei hlah u. Hika hmun ah an inn bantuk tein hmang hna seh ti hi kan duh. Cun cu pinah kan biakinn hi a bikin nanmah le kanmah cu naihniam tein innpa tete kan sinak kha a luan ciami caan zongah kan relationship hi kan theih ko. Hmailei caan zongah zeitik caan a herhnak caan paoh ah kan i hrawm zungzalmi a si ti lungput kha kanmah zong zeitik hmanh ah kan ngei zungzal ti zong kha chim ṭhan ka duh i Pathian tu nih nan Khrihfabu hi bantukin caan an in thlah i kan Khrihfabu zawnruahnak in tutan zong an langhtermi cungah kan i lawm tuk. Khrih na Pathian nih ECBC Khrihfabu zong thluachuah pe ko seh. Senior pastor siseh, nangmah siseh, Bawipa chin ko hna seh ti kha a donghnak bik ah chim ka duh i si ahcun kan dihlak kan dir lai i thangṭhat thluachuahnak hla kan sa lai i Reverend Hlei Sung thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. A hmun zungzalmi Bawipa kan Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tuchun sunglawi tukmi hringtu nilini hna ah lunglawm thanuam tein Bawipa thangṭhatnak a rak chuakmi fanu fapa nan dihlak cungah siseh, online a rak kan hrawmtu zumtu vialte nan dihlak cungah le BBC Khrihfabu chungtel nan dihlak cungah atu le zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh.